Wala watu ma whaaloa tele. Malu nei saunina se i tātou tūtulai. A o mori mai le sao le sunga i le ao. E lona tamā whaaleanganga sunga i le whengaina i a nei tuala sā. Ma lia tūrua. O le mea te nofu ai, o le atua e whakapau lea. O i o lalo foi a ao e whakapau. A muia e whakanoa noa, a wai whakamawhana i lātou. Wa nei le toi tū mo le ola, o le whatutua mai a tea. Ai ola la mai a. Ngata olo mo e whatutua mai a tea, e re o tilawa e o le whakapau. Vale o tō loto, ia o tō whatutua i le atua, ia whatutua mai fo i a tea. Tele mea no whai le mauta o Dr. Ma. E re mo whai a le o tipo le ola, o a ngelu po ali, o e mana losi po mea i neo po, o mea te li o le maurunga po le loto, o se tasi mea na whaia. E re mo whaia ia mea na whate e sina mai tātou i le lofo le atua, o lo ia te riso Iesu lo tātou ni. O wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le o ti foi se tasi mo ia lava. O wā a whai tātou te ola mo le iku. Pe a whai o ti. E oti mo le iku. O le nei, pe ola pe oti tātou. O te ngata lava le iku tātou. O wā le mea lava leo mo ni mai ki riso. Ma o toitu mai ai. Ma o soifu ai. Ina ia whai o ia mani i ewa. O ti ato ma e o ola. Ia whawhatai le atua. E te maro tātou niki o Iesu Keriso. O lea na whana fau ina i tātou ono nona no whatele. Ina ia iku ni whākua i moe mora. I le toitu mai o Iesu Keriso. Na e o oti. Ia iku ni tofi e le pala. E le aise le ana o i ai. O ngā o e ame o tonu. O i le a o le atua lea. Le toi o fo i ate i lātou se mea ti ngā. A o pei lātou o e moti. I le manatu o e madea. O lātou whama vai e peo so lātou mānaia. A toa mo lātou langa isi atu. E peo lātou whamatia. A pei tai. O i ai lātou i lo lātou manuia. Lau suma i whawhewainga, tai o sauringa. O leo to ai tau lu mai o sa, o le suma la awao. Ia awao le to sauringa o nei aso, pero whara o lau. Tai. O le a tātou tāpo i atu i le tua. Tātou pese. Oh
ngā ngai. Sea ele mea ua e whanoanoa ai. Watu atu vale fo i oe i tutonu i a te au i sea. Ia e wha moe moe i le tua. A wau te vivi i a te ia. O loo wha orotanga ia, ma loo o tua. I o tau o ni oni i le li e le au noa. I o tau o ni oni. Ia i lolo o tau anga malu e tangata umalava. Ua lata mai le li. Te talo mo le nganga pa ia. Le tuae. E whawhtaia lau o fio. O nao le nei aso. Sa tu po ina e a inga. Whapela au auna ma le kale sia. Leo lua i sauninga mo lau au auna ao ao. O mātou wala au ai. O fio maia e ala i loa nganga pa ia. E te au maia le mawhanawhana. Te au maia le fia fia. Mātou te tāpua i atu ai i le nganga ma le wha maoni lava. Ia vea foi le nei sauninga. E whai mau vi inga. O nao le soi fua o lau au auna o ao. Ia whai mea tonu tupu tau. O la mātou te talo lea ma leo lenga. E ala atu i lo suafa Yesu. Amene. O le a tātou vi atu i le tua i le pese. O saunia i le au fai pese o le lofa moni i le tua. Pese o saunia e le au fai pese o le lofa moni i le tua.
tātou mori mau e pei o na whai loa atu tātou pō kalanga. Mai pei lava o na whai loa atu i le tai ala o le nei sāunigi. E lima tai tai nai nei tai. Mai tau sanga atu lava ma le whāroalo. Ia ina ia maua so awanoa ia sila fia fo'i e mana o mia se awanoa mo nisi. Me lea maua sau minute pe lua ia ua mata mo fia le na. Ia ile ngana whaala taua ia so whape nei. Aua le aro le tea. Sao i le olo. Ua fo'i tau whai e mo ni maulawa oe mo oe. Ai whai alofa. Na ia maua le awanoa mo tangata uma. O le wha moe moe o le nei saunina. Ia e whai ulawa mo ni mau e pe o le whai lo atu. I le mo ni mau a le whanau. A le sunga i le awa o ia whai mea tonu. Ia ma wha awa o le saunina. E pe o na iai tō whinga o ato whaina. Ma malu fo i nei sauninga a waoro o wala awina. Ia le mamalu o nei mātua whaaleanganga. O e sa tofu sao le soifua o le nei au auna. Me lea, le awanoa nei mo ainga mai le lei lava. Le motu o le pā. Au o sila fia e wala watu i tu whawhine o whai mea tonu. Ia le lei lava e amata ai. Na ia manino le nei sauninga. I le nei tuangane pele i o la loto. Taimi o mori mau ma le whaaloalo tele. E whasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so soani. O lo so soani mai le lea. E ui lava na usa vali le vano le ata o le oti. O te lefe pe lava se menea. Awa o laula au malautoto e whamafan whana ina ia. Ai lei whaia se mon mau. E mo mono whatalofa atu le nei tai au. I lau sungali. Papea ngainga tau langi o la whioanga o mapu. Uso li tau mawhalofi pe talainga le tō wha. I lau sunga leitu ala sā. Male palitua ia Amelia. Maria i tūlua. Pata alofa atu hoi. Pa ia male mamalo le au whainga ruenga. Mpai on tato whatasi le nei tai au. Se i moli mawina le amatanga o le nei sauninga whaale ainga. Whatalofa atu hoi lau sunga te tai. Whatalofa atu le pionga ti a konsoi ina ya sui ai ti pine ma le paritua. Whatalofa atu hoi pa ia lasi wa patasi mai. E moli mawina le nei tai au mātango fie. E leo si tai au whaanonoa. A le tai au atofa ina ele atua. Wha maana mai na ainga luenga. A le tuanga ngipele ya whai mea tono tupu tau. I le nei lalolangi. Patalofa atu fo i le ofisa o le tiute. O le sanga ngalua e ai whai mea tono. Ma lofa tai lo o toa ngalelei. Ma lo o tota pati mai. A wale wha moe moe o whai mea tono. I le nei tai au. O au. O le lona fitu lea o tua whapine o whai mea tono. O au o Arietta Johnny Thompson. O whai masui. O le uso matua ia le a ona pilvaa. Ma le uso ia sina shokio. Whai eia o masui o mātou. E whai atu simon mau. A wale mātou mautanga ma le tuangani.
O whai mea tonu, o na mātua, le ea, le a taua, tau a karipa, mai le nu o si umu, manono, a whenga, ia masapali. O le mātua tina, lua paritele, manatua tele ai, tau, mai le nu o fiti uta, matau, ia maisia nu o lo tina ele. O mātua nā o whai mea tonu. O whai mea tonu sa whanau i a Novema sa sepulu iwa, le ape se lau ana lua. O longa inoa whanau sa whanau mai ei whai mea tonu. O angai tua tupu tau, sa whai ngoina e le fionga le mapui a tango a pereti, ia le noa o whai mea tonu. E whai longa ai le whanua, o lo mātou na nofa i nei o mai le teimi nei. O lona ngofa ngauna o angai tua tupu tau. O ngā whai mea tonu, ta tonu lava lai latu proklama i siwa e noli. Sa o ngā whai mea tonu i lea o ngā lava nu uli i Amerika Samoa, whaua i lana senga balu. O na malanga lo leo whai mea tonu i atunu mamau i Hawaii. O ngai Hawaii whau o mai high school, a le leua high school i Hawaii. Masa nofa i lo whai mea tonu i Hawaii. O whai mea tonu, sa o ngā o lana tāleni, o le tāpese, o le whai a o ngā tāpese. Sa mata leo langa o whai mea tonu i le au ngā wha piano, i le towhai a ta whea mali i mota. E uma le au ngā whai mea tonu malu i mota, o nei nanga whoa mai eilonga o langa ta piano. Ina ua mana o le tāleni, ia au amna mo le li e ala i lea mtata. Sa o ngā whai mea tonu i a ta whea mali i mota. O na malanga mai lau whai mea tonu i Amerika Samoa. Sa ngalua whai mea tonu lau whai pese no li uta numero mua. Sa mātu pese i fo. Sa soane fo e risi anga whai aonga o manu maua, Wilson, ma to whai a tā vita Kirifi. O na whai aonga ngā musika sa aonga mai e a whai mea tonu. Malanga whai mea tonu i Hawaii, ngā lua whai mea tonu le au whai pese a kakoriko e ta o le Ladies of the Mount i Kali i Hawaii. Ma wha wawai la nā onga i le tapo sā. Lea lawe ma mea lea renga ma lo silanga musika o nei tele o onga wha piano sa iei o ia. Sa wha o ngā ina lawa lan tā leni, ne woto e fo e mai whai mea tonu. Ape msilau wala sepulu ia te sema. I le tosanga e ape msilau wala sepulu ia Novema. Ina wa maliu nā mātata mā. To e fo e mai ropa i me tonu i Amerika Samoa. Manga lua e lava mātou leo whai pese no riuta numero momua. Whai pese fo i nei nā whai me tonu leo whai pese lea a no riuta numero momua. Ape msilau wala tonu. Sa balawina e lopai mea tonu, lau whai pese no liuta numero 2, la fionga le mapui a suri ai. Lau whai pese leo, lau whai pese fau sa whabaina e la fionga le mapui a suri ai. La fionga le mapui a tango, tō whai a tō te i a kopo, ia ma tina amtua i a saumani. O la tau ia na amataina, lau whai pese leo no liuta numero 2. Leo asuia nei, i lea lofa moni i lea tua. O lua whai nei au whai pese i tono o le awhioanga o uli i le lamo sa. O whai mea tono e le sangata tautala. O whai mea tono o ia se tangata e anga malu ma le loto maulalo. E whaangalonga tāo ngā winga. E whaangalonga tāo winga o whai mea tono. E misia fo e mātou o noltu.
e peia o aua mai ala matanga ma te lua ma tuangani. Awa foi sa o wolai foi tono nei no ma nei a fianga o foi me ao ma ia foi me tono na ma ua ya nei o uso nei fa fola to ma o ngai pa e peia foi me tono el telen ma tsang o se tuangani le tadi se upu o se tuangani fia lo no langa e le lo foi me tono ita po ata la foi atu yai e tali lava i le ata. A pai matoto, mātou e pai matoto anga i aso sa uma, aso sa uma. E le ma pai ngāro pai mea tonu sisi mea e mātou te whātastasi i aso sa uma i matoto anga. Ina ua wala uina pai mea tonu e pai maoa o soani. Ia pauleo te mi wa mata a pai tonga i ale kalesia. Ia na le latu leo pai mea tonu. Ai sau pai mea tonu tonga e le kalesia. O se tangata fia le ngaluenga. E le eni o ngā winga. E le lea iai. E alofa. O le alofa i o pai mea tonu. A wā o pai mea tonu. Whanau ma sangatu mari e. E o le sunga whawhenga i alisi. O le lato tamālea. Ma le lato tinālea Susana. Pio la tō la ua i en papailele mai na ano whanau a nei ainga. Mea poi lea e whengatai poi le whanau na mawhtanga o motusia. O nei pele ia la tō pai mea tono la lato tamā. E pai ngoe la tō pai mea tono la lato tamā. Mea lea e le umisi mon mau ia awai. O lo nopo foi a le tele mon mau e fia mon mau i le o soi fuanga o pai mea tono. Aso pai mea tonu e le tau whai longa wina o sila fia uman tatunu. O atala e whai atu no whaia. Mea lea, pai mea tonu, whamanuia le atua i lau whai ngā malanga. Aru, wa ngalo atu ti ngā. E ui ana mawhitia i le alofa. Ma le misia le mawhtanga. Le watala i le atua i le oti. A tonu i eisi wala au fō mo oi. I lunga i le ola e whapapau. Ua saunia e lota tō matai. Manui a telele. Sunga le papengai ngai ale tuara sā. Mali e tu rua man patua. Maua lo rua mana si le tino male mawhapau. Pāsiri le nganga. E meise le pa ia lau whainga ruenga. O patas mai mo le mawina le asfia fia o pai mea tonu. Ua le atupoi le nganga papatai. Le sunga le po mai a e lia ta se o le sa papai le leina. Ia le soifua ngalua o pai mea tonu. Ma lo whaftai, lo toanga le lei. Whaftai poi le sunga le tiakon so ina mat whatua. Mea oma urua saunia mo pai mea tonu. Ia le atua. Patungu ia la esi. O le au talano atuna ni tai au. Ia manu ia tere nei aso. Si le alofa ma le anga le lei o le atua. Tina ia mini. Ia whaftai poi le tina. Man malo malolo patua ia mine pasi. Ona o le isi poi lea tina pale anganga sa ngalue ai pai me tono. Ia mnu te leina nei aso i fuafuanga uma. Pa mania poi lea tua al vaenga tiote. Pa tai lo o toa ngalelei. Pa tai lo o toa lofa. Pa tasi lea tua mo o toa i fuafuanga uma. Mnu te leina nei aso suapo Yesu. Amen. Mau pele a vanoa mo ainga, su mai au te whaatali, whaamolmole. Ke kura yaku mare ava. Kau kara fo i mare pai keke. Mga kurewa
uma whaamapu e poema. Whaamawarunga kai au saunginga. Ele sunga tai ingi kai au. E kulai ia awe ia ro whakawa. Pai wasui ar mako tai sunga ia Turiano Whanagiko. E whaisi mako wad maupupu. Sai foi mare makukanga e mare sunga le awa. Ia tupu tau pai mea tonu. Ele whaingo fia mo kusia mako mafukanga. E mangaku. E ke le akala e whaide sunga le awa. Kala lelei, kala marie, kala lelei. Ai ala mako afifia kala ia e keu mako loko mako whak. Ara o kala se mori mau kusai fo i mare mako mafkanga e kongo le official kiuke. Leo wai aku le proklama. Pe o mga musu rea tua i asu sanga mat whanau. O le mori mau le la mori mau wai le official kiuke ni kai au. Kusi pepa. Kusi pepa. Ni e kei o wha leo le mori mau. Na ngado la ia. E leiri kusi ni pepa. E mga kuwai pea. Pa e kauri whasi pepa pa pea lau waki whakaaki ai. Lo ia ni mori mau. Pa pea upu kuskusia e nunga e prokalama reare. Life of faith, music and service. For over 30 years, he faithfully served as a customs officer with the Department of Treasury. Through his work, he built a lasting relationship and earned the respect of his colleagues and the community alike. He showed up consistently and his job well and carried himself with integrity. O ke whanua inga upuia kuskusia kusai foi mlang kaukua komodo official kiuke. Au ai e foi ingo makai whai mea tonu. Ia, o winga foi inga o tau tupu. He's an honest person and dedicated himself no kaaka in ngā ruenga kiuke. Kau kua mo de maro, kau ka sao a tau. Sei wani mau pupu o de, ulanga o sei ai le, kongon mako ofisa kere la ala, ke foi ngā ruenga whasoa i mako. E ke whapea ngare, awar kupen maro, mako mea whaide ai kere ngā ruenga. Are ngā ruenga ngai roa ngai kama. O ngā ruenga sa kofia ia, ko ngā karo ofisa ngā ruenga ngai. Ngā ruenga ngai e whasoa, ma whafo aku, ngā federal government, e whasoa ai. Ia, ma moku ese o malamo o Pasifika o Pasifika. Sa pangi, o aku o mal Pasifika. Ia, ngā due whakasi mai kamare. O ngā kamai e aka mai, songa i ngā ruenga. Kamai whamaugi ngā kaukua. Whaftai tau. King. Whaftai ro kaukua. I le maro. Ai mesi lawa kako official kiuki. Official pere ia ki oi. Whaftai ro whaasoa. Whaasoa poko. Mare aka mai. Kere ka hako kamwhangau maro. Mesi kako official. Wo poko maka mai. O ro whaasoa. E le whai ngofia ngā ruenga. Le whai ngofia la makia fo. Nos fu whai ku raka whangarenga. E le maroro. E le mapu e rama ki ngā ngai vai. E le mapu e rama. No kau kua maro ai. I lau whai ngā renga mano frisha. Whafkai kere tau. Kai mo mene lewe whai. Whangau, message for Turawa. Thank you for letting him spend a lot of time with us. I know he leave your family a lot. Always be with us, day and night.
But thank you for sharing him with us. Ya, o si mori maupupunga, mako ofisa ya yare, mako mafukanga mare, sumare awao. Ya, imanguia kere fatua, roi whangau, e poe suakure, ka maora ainga ya sori ai, nga leide tua, ma o pēr sui fo lei, kai foi na whainga renga, ya, imanguia fukanga, ka penganga o ngei aso, sui fua. God is good, and all the time. Ele leile atua, taimi uma lava, tu lai atu le ava ma le whaaloalo. E whai au masui, o uso matuangani, o le whalitua o le au au. Ia Susana, tui pine, fui moono soli ai. Fai se mātou mori mau, i mātou mawtanga ma le tuangani, i sunga le awa. Tere tau sanga o mātou mafuta ma le sunga le awa o ma le whalitua. E iei teimi maalie, e iei teimi whaanoa noa, e iei foi teimi e luungala lo ai le fōlaunga. Ona lava o le tau mawhainga lava, ia maua e mātou le fia ma le oli oli. O te mawhau le o langa o whaimea tonu. Ina ua ta o mai ua umalona soifua. O umanatu ia ma umawhauwhaunga ia na iai. Le mata utia o le alofa o le atua. Mata utia o wala o le atua i le o langa o le tangata. Whai mea o mawhauwhaunga, se mea ama nei o leo langa o tangata. Sa whale tonu lona amata ina, ai mata utia le mata ngofie o le atua ma lona fina ngalo. Ai mai sela na wala aupa ia i leo langa o whai mea tonu. E tio a whai mai le a fionga le atua o se ua yake riso. O le tangata fōwia. Ua mawae mea tuai, a ua wha fōwina mea uma. O le mātou mawtanga ma whai mea tonu, ke le pepe lo lava. Whai mea tonu, tau tasi, ali tasi, e umalo se mātou whalawe lawe. E ta ape se o mātou tamā, se o mātou tina, ma mātou nei, ia ai whai ai lava. Whai ai lava lātou. E whapupula o mori mau. I le maofa o tangata. Tuina atu lona ola. Male atu atoa e ngā lue. Mole atua malona fina ngalo. Toi taimi o whai mea tonu le neila lo langi. Sawa aia le whamanuianga le atua. I le whao ngā ina. Male alu atu atoa wā. Ma shea ma shea uso. Fai mai whatua ia Susana. Ma kua le ilo alava ia, ma le tali tonu ia. Ua ofo fai mea tonu e ave o la ola mo le ali. Ai wa uwhape e follow loto. Le kaimi na prepare ai e le atua. Ma taa pena ai lana malanga o le aadu. E le ileva le la tofi. E le ileva le la wala awina, ai na whai ma le malosi, na whai ma le loto atoa, o foi na atulo na ola atoa, e au nai le atua, i ona toe taimi, e ona toe aso le nei lano langi, e o fol matoa inga e le o whai mea tonu lea. Whai tau tuspa ia e le o koe alu se mea, ngā le whai tau tuspa ia, malana piano. Mea lea se whawtai ai le atua. Whai mea tonu ma whamanuianga. To tonu o le mātou ainga. Whai mea tonu ma whamalosi pēa mātou wawa ai atu ilana tūlai. So se taimi whai ei mātou whatasinga.
E whapea le saunoanga le seo mātou tamā le whiaunga le te akono toi ina. Lau sunga le awao saoni statou whaftai nei a fiafi. Talinga fia whaalomo ma le ofo le loto. Na o le atua na te mawhaia na suia le o langa le tangata. E le aise mea e le mawhaia le tangata. O le mea le whai e la moli mau le o langa whai mea tonu. Na a mata mai na yeina I whale tonu. Ai na wha iu I le atua ma lona matautia. Whaftai tele, whai mea tonu I lo whai uso, lo whai tua fine. Moni mau, e leo stangata e tautala so. E leo stangata e whai miona manatu. Ai, e le fia whai mea tonu le tele o whala velave al mato ainga. Ai ngungu. E le tautala, tautua matawela. Lana au na mana tutua o matua. O le are me finangalo ye o matua. E le tali tuali maina. Le au na matawela moni a le afionga le atua le au na le ie ma le wha maoni. Ulu fale maia I le fia o lo wali. Susana ma le whanau, whauaula ia. O le olanga na amata e whai mea tonu. O sewa ia ke riso, tangata fōwia. Whauta ua mawai mea tuai, ua whafōwina mea o malabu, suafo Yesu. Amen. O le vi inga e tu mau pea I le atua. O lona alofa tu noa ua tātou maua I pea le ola ma whaafowina I pea le malos. E ui ua tātou pesi la whai lau whonga no le wala awa le atua. E whamaila o ngā tu spaia. O loo nei alofa tu noa ua lava matutoi. E so ani I lo to vai. Mangalo ia se leo. Ar sori tu ino le pai o le sauninga a inga. Ia e mese o le nei mado. Au sawa e fai se mori mau. Pai ala o le langi leo te whātulo. Langi o foi o nuri ma pai uri. Fio ai mao ku suta ma whalofi rau sori. Pui le wheta lenga tō whātulo wa. Langi o fwoi le malai o le tala le leo le ala o le ola. Su ai le ta maur ngā ruenga sunga le whengai a le tu ala sāma le tina ngā ruenga. Su lau whai ngā ruenga le atua. Fio fwoi le fionga te akoto ina ma rau whai ngā ruenga te akono mau ainga. Ta māma tina ma le nasi le kālesia. Whātulo watu I o tūlanga whalu. A inga I o tu tele mai tu taulaki. Ki tu tonu ele nei maenga o le tāpua inga. O te whātulo watu. Te rau foi de tina wharitua I a Susana ma le whanau. A tonu e tau whesili po le ane so tana. E ua manino lava. Pe o ne tanga I ai le polo kalanga. O le tina o le sunga le awa I a whai mea tonu. E uso ma le lo matua o whane solo. O le tina lea o lo tina. Ia tonu e vai al ni vaenga o sauning na tong whai eise le mori mau. E ono tau sanga. E ese ai ia. Ia martu langa leo te iai. Le iai au e iai le suatu sunga whenga ia lisi, sunga le whaiaonga ia tau.
o te iloa le lei, le soifuanga o tupu tu lau le suafa, fai mea tonu. Tupu, tu lau le suafa, e pei e tau fefe i aiso lo ngona i hist, e misi al matu tu pulaga le. A waa o ina ni ua le vai o sina. Ua lea sua ma lea le vai tau mafa le tamu. Tau fefe ita le pula te maro. O tangata e le tau tala tu lau lava le suafa le o. E le ata fo. Ia tau tafuna ma mao tu lava na. Peita ia, pe hao le mori mau o le whantua. A o ina sui e le atua le tangata. E sui a i lona taimi. E sui lava i le whaao ngā ina. E pēno whai atu. Tasi lea tu ngā. Ia o tau o te whewhi ia i temi o matu taramo. A wai mātou te whaiwhai mea whatasi ai mo mai nei o atu. A tau wha le tonu loa lala ta laa masatu tala. Ia ua tau tala le pula te māloa mai. O winga ana o tuku peta ia. Ina ua anu i kana no fau. I umai sau ngā rue. So soani dato o lotu se o i nā aluma. Na o i loa i nā. Si tangata lava i nā wha alo alo. Tangata lava i nā aawa. Eo iai i o nau winga. E na o mo tinoa i nā o tuku. O lona anea soifuanga. E māru asi ona leo. E tofi mādi e fo i lona soifua. Au iai le komiti ale maare kānesi. O au sa o whaia le suenga. Suenga o so soan lea na sue aitu. Le lei umalawa suenga lau whainga adwena. E pēno whaia tu. Wa o i loa mamana malama i soifuanga o tuku. Au le ia vea ni whae e nao suafa o ainga. Sa o whaitau. Ese o ula mona. Nea leo wingo o le tani. Pea lo te whaitau se tau tino ngā tangata. O ana tali o upu na whaao ngā ina. I lana suenga ma tali o manama. Na o matuana mona. Le vala o wina o tuku. E le atua i lana ngā wena. Wa lewa na ngā lue tuku. Lewa na ngā lue whina tuku. I le ngā wena le atua. E ala i lea. Lana misiona lea sa whianga iai. Tā la i whina ngalo le atua e ala i on bi inga. Ha o ino pesi. Le la unga le nā. Na ngafa lava matua. Aina wha ato toa ina. Ina ua whae e la o le ngā ngā le tuku. A vea ma whai ngā renga o le awa. Pēna o te mōri ma watu. Sa o whai tau ma le toa. Sa o whai tau ma la ngona o le nganga o le tuku. I tani o mā tuku i useng. E o i le la unga na tusi e whai mea tonu i lana suenga. O le la unga o le loto wa suia. E mōli mau i le tūlanga o le tangata male atua. I le mafutanga tangata male atua. Lau whapea le muifulelo loto whaafitai le atua. E reo umalava lau whaasino manga. I le nei a inga. Lo matuk te malia, o e vala o wina. Te mōri i le awa nono o mafuta ai lana o auda. Mai lava i le talo mausi o i le mātou. Vea foi ma whai ngā reka. Tasi le whai ngā reka. Te le foi lona sao. Ia i le te ngata matulanga o iai. Papupu leo se manatu. Whaafitai tuku. Whaafitai lau sunga na wa. Lau fitalai ngā foi whai mea tonu. Whaafitai lau sao. Leo a manuia i foi tāpena ngā oma. I le tūlai mai le ngā reka. Whaafitai ai. Whamaru rua te foi. Ia i le tūlanga o le maafitaka. Ia e maisi o le tātou taka. Ia mane alo le sot nai. Ia o le wha moe moe o ainga. So i fualau le nei lau sunga i whiangai. Pa ia o lau whai ngā renga.
si atu le tamato in te akono ma le fatua ia e mese le lo le de saulinga ia ma le faro lava faaftai Ia i nei whanau na malanga mai, Adrian. Mō le awanoa a inga. Le awa tele e te tawai le paia maulunga o le sauninga. Le sauninga mamalu. E a le tu ua le malo. Le sungo le te maa o ao. Ko le tau paia pai mea tonu. Me se tupu tau. E mua no whātu lau paia o le malu. E a le paia maulunga le mea ro suai le sungo le te tai o le sauninga. Ma malo le, te mawhai fi au, te mawhai le nganga le sunga ia tau. Te inane le whare tua, pa ia o le kalesia i ongo tūlanga palupi. Nane whai le whawhia mai le whionga, te mati a kono to ina ia soriai. Le whionga le mapu. Mai le vai ai whala oto. E ar pa ia maulunga le nu. Le mero whawhia ai mapu, usoli im tau mapalofi. Polo pui pui talenga to fa, malu ya to oe, rei tu au malosi tu lo. Tai nane pa ia maulunga, oe wasa sao li menei. Malu lau whainga lunga tu topi o le atua. Oe sa noa no manu i le atua e ase manu ia ai mese nu. Tai nane wo, ma e masani ma au me mamai. Wa mori mawina le wha moe moe, aso langa tupu tupu ae, ma le tautua wha maoni i le tangata o whaimea tonu. Au nopo mo mawhau pau ma baba ai i le pol kalanga. Le suapa u wha suapa i nai le sunga ia tau, whaimea tonu. Le ale winga o lea whamatelanga. Wha leo se tangata e whaimea tonu. O le tangata e wha maoni. Se ngate tautua. O le mori maulo ni tangata ni taia. Ua fia tausanga o mātunga lue. A whai e tusa ai malo whai tau lo mapau. Esa iwa. Tolu te furu marwha tausanga o mātunga lue malesunga ia tau. Manise uso mātutua e sa mua I malayo ni ngai ngā runga le whare tiutu. So ai la ia mai mātou e whaao ngā tonu mai la iti ni ngā runga whare tiutu. Wa tau nu wai upur moanga ngana e le mawhai o na ngalo. E ngalo ea oe āpea. Male mawai o le nganga male mawhau e tau sa ili ei se wha aboe moe le ala tula. Ua mari liu toa ua mau ai au penga le taua. Alua ai le mato mawhitanga marasunga ia tau. Tu lou le maru saa o le atua. Se upo e whaia. O le neia ofisa, o se ofisa e fia le pia. A ona whai se mato fianga. E sua le ata ni tangata. E tali le ata mea uma. Tangata i roto mawalalo. Tangata e whinau. Ai whinau mo mele lei e ala o pisa ina ia le lei le tūlai mai o le au penga runga.
e ase le lenga o le wha moe moe. Mafau wai, na i au mafau ngol mere i. Pe a whai a sao lo mai tau. Ua lua tau sanga talu o ngana lua tau. I le ngā runga le atua e whai maa o ao. O suri ba ai o le atua e lango sua le fe au ma le ngā runga le ta mawhai fe au. Male e karesia. E tā ua so uloto e. Pāpeo le maa tā bale bale. O whea la mea o ie. Lewa tā ua o le maa tā ua. E wha leo so whatau waa. O le maa o tala le lei. Wha malo tau le pinau. Pinau i mere lei. Ua tau wei ui ato e. Tau o penina le lei. E alo wola wha atua tua i le atua. Ma osi taulanga i le atua i ato uma. Amu ia oe. E o mai le bala au le atua. O lo pape nao e na e pai. We e ngalua e mo le atua. Ai me se iau tāleni wha pese. Le tāleni e se asea maua le totele. A mai wha munianga le atua. Ma o mana tua ila ia le upu. Mai a fionga le atua. La paulo. O se ea fia i le atua. E fia fo i le atua i ate oe. O se e wha mamalu le atua. E wha mamalu fo i le atua so patau waa. Le mea le tau. Tu sana wa pia se la mona. Pa bitai mo mea umar sa e paya mo nei ofisa. O abo ini pita. Mani panya ta a o mato penga ya. Baba ya al foringa lai fonga fia. Matala mata ata e. Malingi ya le roto batangi le patu i le. E hau winga tau sa apia i le mapaina ngalo ya te urua. Malia ia le fina ngalo le tua. Moni ai upu le anganu. Tori ai le matua pa i le moto no fina ngalo. Malano fina ngalo le masehua se tas. O ia na te o mai le ola. O ia po ina te abesea. Ia le ngango le tua mfa mapanpana pa mesi. E a oe le tō pine portina. Ia mese pa nau pele ia tau. Ua misia le mapitanga. Tau ia ina haru. Manu ia tele lau malanga. Tau te toi whiroa i le lang. Ia atusai ma upu whai o le atua. E ala ia ngā pionga pa ia le atua. Bātai tele lau sunga te tai. Ma so ua manoa. Mese le mamalu le kalesia yongo tublanga palupe. So i fua ma ia manuia. Ma manuia o le toi sauninga. I lunga le ponga ele. Tulau se upo to ia tea. Manuia tele tublanga pa mamane aso pa tai. Whaftai le mtanga nuena. Mo le avino le kalesia. Whala wanu tina manoro. Ngaloani. Mo le avino na tina whale alala. Ia tu lo ia le pa ia le maru le tua nei tai ao o te whaftai foi o wala au atu le sunga le sunga le fefe au ia le atau whai atu small mau au no whanofo a matamuri luma i le te le papea sau se taimi o le tofi o le toi ina iena whai atu le iesi mamo le mau a whaftai lisi mo le wala au lia. O le mea no nofo umi au te le tulunga whaisa mo le mau. Le anga le teres mama aftanga matau. O tau ele as tangata tau tala. Tu loa suafa whai mea tonu. Ele as tangata tala noa. Pita tau whewhe ei awa ai mainare. Malo tina. Pau alea. Ta tau whewhe la i ai. O te le whangaina le upo te le masani. Au te lei mafuta te lei ai. Ai,
O lau tala le fai atu. Masalo pe whaalua. Whaalua na iele pese. Na fina ngalo to ina e usu. I aso sae e tua ele na launga. Me le tina. O la whati al pese foi lele. No tango le usu iei. O ai e usu al pese mulmuli pe a umalaunga ila sa. O no liu tanu me la lua. E mawhailane e alu ngau tāse e whai atau. Aso na le isua whai mea tonu. E tāle pese. Pea e whaalua na o alu iai. O tau whewhe alu iai wau ita. Pea te musu e whaalawe lawe fue ngā luenga a whai pese. No walu le e usu iai. Ia a tae tau. Maa o lato au whai pese. O no fo maho whau. Paua i o taimi. Na iei se maa whe whaasanga i ngā matau. La ia ni antala. Tau pamol mole mai tamai e le pese lea. Mai o e moi. Ia usu mai. Ka paua le. Paua i o ana upu. Ia na usu atu lea e. Ai whaftai tele mo lanta leni, malana me alofan whao ngā ina i ele tua. Sa whai mal wha maoni, whai malona loto atoa, ile ngā luenga sa ia whai ei nei tausanga i tele. O au, o ute i lawa. Ina ua o saule ista e wai, ita e au talu na maa fo i mai Hawaii. Tai au astona i, o tsau al fono talo. Lista e an mau ai matoi, ina mateo mai ama nofo i tua, whapea. E wa vea na mao a le tu olfon talo. A te iwa o nofo mai tua, au wa ai mai, e tai atu e. E whai mea tonu le fono talo tai au na, o te le iloa ina. Wa oa soani le sunga, ia whai mea tonu. A wa pei lava o mol mau. E le stangata tautala, po stangata e masani e whapea. Penga umalanga wheang koe ngupia whai mea kongua le ua. A le mānei al taitainga o lea tae ao, tangata wai ei lea nganga o lea li. Tangata usau ni e pei au talan whai mai. Isi mol mau e iai al taimi o lea tua ia. Ai whaftai whai mea tonu. Au mai e lea tua lon taimi. Tofia e pai foi le ma o nga ya tatou la le I o toa I el taimi le li ma fau tangata po fa felana tau tua malona o le li pere I o al taimi e wala a me le li e te su mai e luma tai fono talo ia sia mo mau pu lea fa tai tele lava lisi molo wa noa so I fua. O te tula I loa watele, ma loo whaaloalo e te tau ai. So le tū na e fo le pa ia malo le nei lava sauninga. Tau tala fo I ma le whaetete. O pa ia mama malu, na i tātou ainga e maise, le loa le tātou mafutanga le nei lava tai ao manatu tau pa ia mama malu le ale o iei se langona. A iei le tā ofi, a maia pa ia whaletala le lei. A wao pa ia o le atua soifua, e ifo rai le lalo langi uma. Tātou te sapi le nei aso, a e mese le whaamoe so tātou ta maa. La ngona fo le whaatau waa, le tūla I atu. Tari se paia le nei awa no le lei, e whai ai fo I se mori mau. E le I aluloa se tautalanga,
Mo fo yo na fa leo atu ia ma fa ilo atu nei fo tangata. O lo wingo Kevin Akeripa tau tema. Ia o au ia o le tau matausi a le tamalia. Ia na le alala me sio tina fa ia Susana. Whaftai ta mao le langi newa no le lei. Whai ona maua. Natu e to tele la to e la tu tele sila fia. Ia te lona o tina o lo lava le maftanga. Ia me se fo ia nai taimi mo si o tatu ta mafo. O aso whape nei e le whai ngofie. E mafua na whaingata so whape nei o nei. O le mea moni lava, o le taimi lava na o ele wala au o le ali i lo tātou ta maa. O le taimi fo i lea na amata i o na tātou talatala noa i o na winga. Tātou talatala noa i ana mea na whai. O ana o si ngā taulanga. O ana whatikta inga le lei. O mea ia alai ona whaangalunga tā so whapēnei. Whai maile mori mau le tuse le whaila unga. O le ingoa le lei ua sili sili lea lona manongi ma le lei. O le aso i oti ai ua sili lea i le aso na whanau mai ai pena soifua mai ai. E se da ngona o le autu i nase manatu le neitai au ma se mori mau. Whai mai e sili le aso e oti ai le tangata soifua na ilo le aso na whanau mai ai. E mafua i se a lea o tātou whaalolongo, o tātou mori mauina le tele, ma le ano ai, o whaatikta inga le leia le tamalea. Lea fwena mori mau ia nai tina ia, po nai whalitua foi, ia nao si ngā taulanga, ia mānau au nanga. Manatu o lona lea sau mōria mo i tātou uma. O e soifua ma feola. Le tele o me le lei na ia tā pena. E le ngata i tutonu o lona a inga. Tutonu o le nuu. E whaasiri sili lava le ngaluenga pele le lii. Pea no tātou mori mawina. Whai mai a e se whaatamasoali inga i le ngata i whale. O na sau lea o le tautai mātapala sa saalo na whaiba. Se ia ma le whaiwhi au. Se ia ma le sao le a inga. Se ia ma si lalo o matua mai. Ai ana i o tātou tua oi. E tufa e le tautailo na whaiva tau wawa na le eise mea masiana whanau. Le ise mea mosiona a inga. Leo o tātou mori mawina le tae au le nei whaiva lava ma whaata masoali inga tamale nei. Te tonu o ofisa whainga luenga. Te tonu o lona nu. Ai maise o langa luenga pele ale alii. Le tangata ua iei le mea alofa le atua. Fofola atua eo na lima e whaila na au nanga. Whai ana o si ngā taulanga. Lea ua laulau sa saa o na whaiva e peo na utou mori mau le tae au le nei. I tai, ua le toe langona ia se mea sa i tulou lau vale sauninga. Ua le toe au ngā ia te ia. I tai o lana sau mōria lea mo i tātou uma. O e o soifua ma feola. O winga i o le tautai matapala lea ua manuia i a inga. Manuia i whanau.
me se matu tina whaaftaitele mo le wala awatu o se avano e whaatasi mai sauninga o le tamaa e tātou te whetangisi ono le mana tua pe ona uinga le lei mana tua o ana whaataita inga le lei o ana whaatulanganga e me se ona osi ngā taulanga le tina ya Susana e me se tua whaafine ma whanau ma nai taita o lua me se le a inga pele au tātou te popole saunia le li mea uma mo tātou fai mai le tala le kominito ina ua whetalai o le li a Paulo alu e tau atu ia kominito le wheau lea fai mai alu atu Paulo i le kalesia lea po le nuu lea o loo iai le isi tala inga lai ai fai mai le tala inga lea e le ai se toe tutu tau atu ia Paulo fai ia kominito e iai le toe tutu e iai le isi o langa i tua atu o le tuunga mau ma le oti aua pe ana whaapea e le toe tutu e ua oti lona winga ua le toe whaatuwina ke riso o le na maliu ma toe soifua manu malo mai le tuunga mau fai mai leo le tusi lava lea le kominito luluina ma le pala whaatuwina ma le matangofie luluina ma le matanga whaatuwina ma le matangofie na wa luluina ma le vaivai whaatuwina ma le malosi lulu wha le tino whaatuwina wha le anganga ona ofu leo le tino i vale i le tino e leto e oti lava manatu le neta iau o se langona lea whaafetaitele i se o tātou a inga o soe matua whaafine ai meise le a inga pele ma le whanau a mu ia so tātou tamaa o atu ia le nanu le nu o fai mai le ise tangi i le to ise oti ai ole a oli fia o ia mo tanto ali faola e le manuia yo tanto wainga ai mai se le le sunga le te o sauninga fa manuia tele tama le langi i sauninga o to su tatu tama ma o pe fa ma fananga le ali i su tatu tina fatua ya Susana ya mesel fana pele anga le li fa manuia tama le langi to sauninga so tatu tama te fa ile nei tau talanga le nei mo mau in so fa Yesu Kristo amen Sao ni mai whanau. Mauna wanoa tau tasi su mai. Sao ni mai whanau pe umana. Whamai ai. Ya patalo fatu le pa yo samninga le nei tai au. Ai le tau fai atu se mol mau ya ta fi walu tai au. Ya mo se fia le malo la fia tu lo le mol malu e mesele pa yo samninga lo mo al tato vai malu fafo. Mo le vai salo ya male vai bela sina me tu manava ya mai umita tu samninga. Au tu la ya tu mal fa lo whaaftaitele le sunga taitai mo le mātou awanoa nei tai au. Tu rei atu e whai au ma whangatau moli le mātou au whai pese. Tau whai se moli mau le mātou a inga pese. Ia ono le walau pa ia le tua i le sunga le awa o ia whai me tonu. O le masina o Uni lo loma nei. Famna tui na ile fast pulu ma fata usanga al mato au fe pes sa fa vaina le afe iva se lau balu se pulu ma tas
ia tau sanga nei a toilo na fast food ma fa tau sanga pe ona mo mau ia tina ia rieta fai me tonu o le uso ia tupu ia sa o mai tonu le matu ai nga pese le afi iwa sa lau valus full ma tonu a matal matu nga luenga le sunga le fai pese ia koli uyang le lei ia martama ia mon maua le Wilson sa mataina le matu nga luenga pese le nava i tau ia ona so mai lola ia ma le o mai o le sunga ia tupu la ewa i teni ia ma fa wawa i lava lo na luenga e uma le soifua o fai me tolu wa fa se fulu ma tolu tau sanga la na luenga ala na tau tu ai tono le matu o fai pese a mata mai na matu nga luenga sanga ngao le no fonga le pito i tai tono le matu fai sa tolu o fai pese sa iai ia na el to fa le fionga le mapu ia sori ai fionga ia tango o le to fa le tofte lai vai tau ata tia mai tia sal to tele a ese to fa ene ia fa vai se o fai pese lua ia o fai pese le bao le lau ma fo io na fa o fai pese le matu o kalesia o le sunga le ia fai me tonu ia wa fa se fulu ma tolu tau sanga talu ona tau tua tono le matu o fai pese ia se lia atu masalo o vamale limas fulu tau sanga o fa o ngaina le ta lenia a fai me tonu e tau tua ai le ngata ia o fai pese i tonu o nuuli ia mai se fo ia o fai pese i fafo pe ona mon mawina nei tai au o se tangata e fa mau popo mea o se tangata e musu tele i se mea e fa le tonu a fai matoa o ngā pese e le fa kisenga ina e fai me tonu tangata matua ma tangata raititi toa suia nei a fai me tonu o feololo wao alwai temila ele i a wao i fai me tonu msusanga ia tulo sinai asa mani lea e o ke ngia mai lava e tupu pe a fale kongu i soprano e o fo ia ma kongi nganga ngofo aku ia skoinga ia sori ia o ke ngia fa kasi mai ale malu ngai se o le kosoa ma me ko koso i ko nguku se kulo o le ngau nge ia ma popo ma o nge ia se me fale tonu na mato va aia ina ua a vea fai me tonu ma mo langa tofia wao wa si i runga tu langa o langa lua i tonu al mato au fai pese il mato wa muli mau la ua lea muli mau fo i olo wa aiwa o ta penanga o fa e vengilia ma mea umala vai fai il mato au fai pese musu tele fai me tonu se me fa le tonu a fitu aso al vai aso e mana o fai me tonu e ta penale e fitu fo i aso al vai aso fai e pese au fai pese mana o ina aua ne i to i lalo lau fai pese nuli uto lua leo suia nele inoa o suia le lofa moni le atua o le nau ta inga o le sunga le au ina ia wha ngala ni sa leni so se mea o pese wha vengilia e o la vita penanga o le kirisimasi te unga i tono le ai te unga farsa e musu tele fai me tonu se mea ta ulanga ina ele matu aina pese o lona nau ni ia wha ngala ni ta leni wha soa mai le atua ia e wha tino ai le wha moe o le pese tu wha tasi fo ia mato vai pese au te ia ta pena ia lotu au whai o le whai ngā me a o le wha solonga ia whai me tonu e masalo e luma sina ia o le mato au whai pese wha tua mai tonu o le au whai pese tu wha tasi o no le nau ni e maupopo ia le mun mawina fo il totele le maupopo ese fo ia na whātunga o lisi mea sa mai tauina le matu a whaipesi o le ki ingo le leo le mako la au masalo le manitua e tina ianga loani mantama ia e lia a tā le pese a ele whai metonu a ele ia wao na a tā le pese a whai metonu le asusa kau le langonga le leo le mako a whaipesi a whai la mako pesi ianga le o ke ngia lewe so iai i ki lalo le leo la au o leo kele la au ia inga ua o whai la kofia wao ai whakua langonga inga e
Esko inga fai mea kongu ia. Ele leo so ia iki la lo leo leo malua ia ma ko fai pese o mea alwai kemin ngai. Au le nganga whawhetaian ngai a inga pese. I le ka lengi o whaasoa mea le atua i lana au auna. Leo sapi aile le a inga pese. Leo i tātou pese sa whaatino ina neva i asu. Ia wa aia halo mo whanau o le a inga pese. Tō tele lava o toi o mai umaina i a whaamau popo. I le a inga pese. Ia mese o ta mama tina matutua, tina ia sa mani, tina ia i lima. Ia mese i lato umalawa sa amataina le nenga luanga whaaftei tele. Whaftai whai mea tonu, whaftai mo lo ta leni whaasoa, ia malua le tātou o whai pese. Ia tātou mantua le pese le na o whai mea tonu, o le whina upea. O lona nau ta inga le nā mo le tātou ngaluanga. Ia tātou whinau, whinau ni e whauau le ngaluanga sa tau tinga i o ia. Whau mātu se mātou muli mau. Just a few words for Andy's benefit and for those of you that don't understand. I see Christy's here. I speak on behalf of the choir, our Alofamoni choir. Femi Tonu has been with the choir for 43 years. The choir is celebrating its 44th birthday this coming June. So he's been with us for 43 years. And he was a gift to the choir, he's a gift to the church, and he's a gift to Susana and her children and to her family. So I just want to close in a scripture, 1 Peter chapter 4, verse 10, which reads, "Each of you should use whatever gift you have received to serve others, as faithful stewards of God's grace in its various forms." Whauma sa matu muli mau, ia ile momoe peteru, tau po whawhai upo sfulu whapea. Ia taito tasi, mau ona le tasi i lea lava mea. E peo na maua e ia o le mea lofa. E peo na auna pule le lofa tu noa winga e se ese o le atua. O le mea lofa le atua sa whawa ia whai mea tonu. Lea ua ia o auna i pa ia le kalesia. O le nuu, ia meise a inga, ia meise fo il mate o whai pesa. I manuia le tamai a whai mea tonu, manuia le kalesia, manuia le sunga te tai, man pa ia la whingaluanga whaapatai. O lea whaasolo atu le whanau, whaamahe a tuai, whaawau te sauninga. Well, hello everyone. My name is Andrew Richardson. Tupu's son-in-law and father of his grandchildren. My grandfather, who is over 100 years old, had three main things that he taught me. He said, invest in your teeth, as they're the only bones that show, and in your feet. You take care of your feet, they'll take you a long way. The third one is to be a goal to be the strongest man at your father's funeral. So in my 40s, I thought I would have a little bit more time, maybe in my 60s or 70s before I would have to do this. So when preparing for today, I wanted to present this in a way that my father-in-law kind of mirrored his personality, fun and loving. So, Whaimea Tonu Tupu Tau, a man who somehow managed to be both a father-in-law and a true friend, which, if we're naturally being honest, is not always an easy combo to pull off. He was a pastor, a musician, a conductor for 43 years of the Nu'uli Symphony Voice of Angels, and a pretty good dancer as well, as many of you know. A bit of a comedian when he felt like it. Not the loud kind, but the sneaky kind. The kind you don't even realize you've been set up for a joke until everyone's laughing, including him. From the start, he welcomed me, not just into the family, but into his life with warmth, wisdom, and just enough humor to keep me humble.
You never quite knew if you were about to get a sermon or a life lesson or a perfectly timed one-liner. But somehow he always delivered exactly what you needed. I remember one time when I was trying to impress him, talking big, acting like I had everything figured out. He just listened quietly, nodded, and then said, "That's good, but let's see how it works in real life." So, and then he laughed. That laugh, you all know the one. In the moment, I realized two things. One, I was definitely not fooling this man. And two, I was going to love this man. I loved and respected him deeply. He wasn't just my wife's father, he became a father to me too. And more than that, he became a friend. The kind of man you could sit with, laugh with, learn from, and occasionally get roasted by in the most loving way possible. His life had warmth, rhythm, faith, and depth, and his humor kept us all grounded. That's a rare combination. I'll always be grateful to the way he carried himself, the way he cared for his family, and then the quiet strength he showed every day. And I'll miss him. Not just as a father-in-law, but as my friend. Rest well, Dad. I hope heaven is ready for your jokes and your music. Thank you. My name is Herman Yatel. My dad was a funny guy. He liked karaoke, music, and just doing his own thing. He wasn't really big on crowds, but with the people he was close to, he was himself. A lot of people knew him through our choir as the pianist and teacher, and he meant a lot to them. There's a lot I could say about him, but it's hard to put into words. I miss him more than I can explain. E mo moana Silvi nga mat whakataile tui no nalo whamano nanga li. O tātou li mai lene aso. E mo e whatalo whatu I taitai sauninga. Ai mai se lau whainganuenga tofia lea tua. E whatalo whatu fo I leo fia ia inga mawo o e masani wa potu mai a watu asus matatama. Ina I whasiringia po aile ni tātau leo tō lunga. Ia lo ingo na o misi nata o tatau. O le lona tolu, o le wi ifa mau oa, o le ula vale sili. Ia malpere ko inga pea leilo ngā aso. O si o tamau si tangata malu lava. E tali lava ia le ata pea tele maintala tangata. Although he was scary looking, babies always adored him for some reason. Ia, e kele lava ma stories maali e masi o kama. Sa mga o lava e siakali. Ia, so when my mom is pregnant with me, sa kalo lava e mo so ngā kali. Malamala saw on the 23rd day of July of 2006. My mom was taken to the hospital.
A saa koa sa fi whakarire Princess e whailonga entrance. So sa wha mai sko ingai le la sa whailonga. Le la sa loko e whai pese. A wālonga whai pese. Sa pele lava ia ki ia. E koe vidi mai e whai roia ia o whangau. O le a whangau maa. Se tulou. Ia aluaku lola ia. Halfway to the hospital, he got the call that Mom had already given birth to me. We on whai atu sa mga o lava ia I si songa kali'i. Pull over Lord to the side. If you see po le agenda pepe. Whai loa koe o kenge, ai wha mai koe inga. E ia wale se o koe alu loku. Se o alu whai pese. Ia wa mako ai fu, ia wa pehi au se ka māloa. Ai koe ia sa. Aloha wa Masalo a o kaka mua foi aga kalaile fuspa wat ko inga duman mako a foi pesi. O mga yo so e ko fulava mako ko koluba treats ngan here men makama yo Jenny we ya when hearing ale planning mat fama popom dia si makama o Samuel kaling pesi awa ia misima mele e mor fai pongat ko inga mat kom yo le amio ai me le uma os fatsai la vele di a was yo tsama os tsanga tsatsu mal fatsu. Saturday night before he left early Monday morning, I along with one of my nieces stayed over at the hospital while Mom went home to sleep comfortably. My dad was intubated, too low, so he was not able to speak at all. I wanted to know what he was saying, so I held a pen to his fingers and helped him write what he was trying to tell me. My dad wrote down a 3-letter word that stood out to me. It's spelled OTI. That moment right there did not sit right with me, so I asked him again. Little did I know he was writing a whole sentence. He was telling me that when his time comes, Pacific fought his version, of course. Ever since he left that morning, I've always questioned if he was ready to go because he has always talked about the future and how he wanted to retire to take care of his grandbabies and spend more time with me and my sisters, our mom especially. I think much of that very moment until I was writing my mom. Thinking back, I now know the answer to my never-ending questions. I know he was ready. I know he was ready to meet our Lord and Savior because he told me so. And he had to make sure that we were prepared. So he gave me, my mom, my sisters, and our whole family that song, and it goes, Ei longa e mawhaia se o ila lone o na o tia masui o se tasia Olai a uamalio Yesu ia mga loai tato. He was not afraid of death. E o mai lava vala o leli o saungi o ki alu. He has always said that. Dad, ke ia leo kako mai ngiku, kako o mai ngiku lang. Ke ia leo makuku e whaiakungi mon mau, you are missed. If only we could turn back time to when everything was okay, but you've always taught us to never question the Lord and His timing. Misia lava oe Dad, I saw you ngā moe file mule a o lili. Visit us every day. I love you, I miss you. Love tight.
Ia. I suata mang malo Iesu ke riso e whaatalo whaatuai. I pa ia man mamalu lau fia. O lau ingoa, o Samarian, Susana, Soliai, tau. O a wala fine lona lua. Ma o a whailea finge piko e silinga o len mako whangaunga. No questions asked. From the moment we were able to understand full sentences, he always told the three of us was sa oko ngol mikeri. Kere fia va ai iso afinyo usufanga. Well, as you can all see, I may be the best looking, but I'm also not the best listener. But I guess that's just one of his many traits that we inherited as his daughters. He wasn't the best listener either. E fiu e kaua ngaungi koe inga e alu whaiang kalawai. Ai musu lawa e kula ngā whai pese. Musu e kula ngā lea li. And that's why it took so long for him to leave. His love for the Lord's work, his love for praise, his love for this choir. That was his passion and his God-given gift. O stangata whai mea tonu. Fai melelei, fai fia. Daddy, we are blessed to be your daughters, and we'll always miss you. Ya le umi so moli mau, le fai lo, le mako moli mau le mako besi. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I will sing of the goodness of God all my life. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every
That is the life lesson our dad taught us. That in all things, good, bad, happy, sad, we sing about the goodness of God. I have 36 years of memories. Thank God. My name is Genesis Tau Richardson. I was born Genesis Arieta Tau. I am their firstborn. And I had every intention to, if I look more mo fa Samoa, because the kalangalo kama, ha fa Samoa. It's been hard to write anything. So a lot of these photos, programs you guys have, every tribute, every wording that you see in his programs, all throughout his funeral processions, those are my testimonies of my dad. And that was the first verse that came to my mind the moment he took his last breath. All I could picture was him before the gates of heaven and God saying, "My good and faithful servant, you have served me well. Welcome into the joy of the Lord." Throughout my life, every avenue, every season of my life, the only thing I can picture of my dad is the way he talks about heaven. And nothing made him shine brighter than thinking about that. That was always the goal. That was always the ultimate goal, was to reach heaven. But in the meantime, you serve wholeheartedly. In everything, in all things, give God the glory. So today, my flesh is broken, my flesh is in pain, but my heart rejoices. And I give God all the glory, all the honor, for he is good and he is merciful. And he is a God that my father loved and is a God that we continue to serve. I want to take this opportunity to thank each and every one of you. It's been a whole month since my dad passed and took his last breath. And he just got home last week. But the amount of love that you have all shared and shown to us, not just to our dad, but to our mom and to us. Your love through service, your kind words, all the monetary donations and everything. Thank you so much from the bottom of our hearts. I hear a lot of testimonies that my dad is a man of few words. That's not my testimony. He was not a man of few words. He was a man of many, many words. And I had the pleasure of growing to become an adult that was more than just his child. I became someone that we could actually have great conversations. He was my friend. He was my first call for everything. The loudest and best sermon that my father had, it was when I was graduating from Chaminade, my master's program. As soon as I got the announcement that I was the salutatory speaker, my dad was the first one I called. I go, "Dad," I was like, "Guess what?" I was like, "They chose a salutatory speaker, and it's me. It's a high honor, Dad." And he was so proud. And so, Makalonga they planned to come up. But that was the same year in Kaikaiia Leme. He was the one that was doing the song for Lepes Tufatasi Leme. And for those following weeks, like Tautasi said, he takes a lot of time to teach his songs. But towards as it was getting nearer and nearer to my graduation, I could tell he was torn. He wanted to come celebrate this great honor with us, but he also wanted to be here to and I could tell he struggled, and I was upset. I was really upset because I wanted him to be there to celebrate with me. But the more I thought about it, and I realized
Faku, man, I'm over here being selfish while this man is thinking about how to best serve the Lord. Oh, vi me lo sio kama faku dad. Oh, ke pole. Let's celebrate Fakasia ka ua. Ua foia oi failo pese lava mom gain kio mai. I fafkaya molo launga. Thank you for showing me that heart of service. So he didn't come to my graduation, but he cried on that day of my graduation, wishing he was there. But he chose to serve the Lord. And that is the loudest sermon that he's ever had in our lives. It was a constant service to others, constant service to the Lord. I was very blessed to be his daughter, very blessed to have known this man. He is, when I think of quiet strength, you know, in a world that is constantly loud and bustling and everybody constantly talking, this man had a strength that was quiet, persistent, and very admirable. And I admired that about him, and I continue to. I love you, Daddy. Immanuel Malanga. Thank you, everyone. That's tight. Ia o le mau monimoli lea sunga i le whaiaonga ia fua weli. O na tūla ia tu lea le sunga i le whaiaonga mo tāwasanga ma le tuspa ia. Ia o tūla ia tu lea le tamafa le anganga sunga i le fōmai, sunga i le toi ina ia e lia mo le whaamafa le whana. Ia ma se apopo inga wha le anganga i le nei aso ma le wha alo teli. O te tūla ia ma le whae te eti. Tō tala fo i mai whaaloalo. Pa ia nei milo lea tuare nei tuaso tae au. Ia whawhai i lau sunga e pai au o maua se avanoa. Sa au nufunofa mau mawhauwhau e whaisau tala, e whaisau mōli mau. Peita iane. Le la aruna uso sa manga alpui. Ai li isa tala e whaia. Pau tonu ani sa manga alpui martakata lea. Sunga lea wa o ia whai mea tonu. O le tala lau te whaia le sunga lea whai mea tonu. Wha au tuina whapea. Ua mari liu toa. Pai mau ia upenga o le taua. Mari liu toa mai mau ia upenga o le taua. Yale winga o lea tala. Lona winga a oti le toa mai mau na upenga. Le toe tau aisis. Lona winga ma liu le toa tino tele a latura taita le wata fia toa hoi. Ka te alatu ta tino la tite tu ya tula wala le toa e pa mafa ele fung tu ilu. Pei tai o le toa le. Le toa le vanta pena. A tau whawhonga nei te min tau nuu mai whai mea tonu le nuna tau nuu nga mai nei. I le mato au whai pesi. O vi inga alan sau nia e whai mea tonu i le teimi o nga ruenga le fio tau sanga. E toi whai ilam po lesi. E leo mai maua au penga le toa lea. A mu ia lea toa wa umono tāpena pena le leia na au penga. Wa umono tuu le leia na au penga. Lau e teu le leia le tina ma le whanau au penga le toa. A o nei hoi la re whaisau ninga ia pēa o le teime pese e le au whai pese le alofa moni le tua. O vi inga uma na tāpena e whai mea tonu. O mātou ia na le wha mamutali ia. Au whai mea tonu stagata ngā rue mai aea, whai mea le lei, e le mana e whaise mea mo le li e whare tonu. Amu ia o e lusu, amu ia o e anko, amu ia o le tamaa, wala uina o e lo matai, a lo whapeona e whai. Sau ina e anu, la mātou nofu pia. Ia wa e ngā o le oti. Ia manuia la malanga. So no fanga mau le langa. Uia o e te raki e whai pese i runga ia ngena. Wai whai mai a... Runga i ofa mina o pi i ngā mea lai whai.
E te ala pila o eres fai pese da. Luman lak, ase yusu siap dapat pesida. Imau tani lelaki, o ya ile filemu, o ya ile ibu asili lo ali o Yesu italatu ole oti etema Sili, o ya ile filemu, le filemu. Tu fava i mea tonu, atu ia la malanga faftai mo lo noa. Tātou whamaurau ni mo le tua e ala tāsa. Tātou ifo matata. Le atua tolu tasi pai ai. Toa atu i la o fio. La ngona le nei tae au. Au mātou i ai. I ulua i sauninga. Lau au au na awao ia whai mea tonu tupu tau. A o ina mātou whasanga i malou mamalu, malou sisiriasi. E o ia ina mātou maua. E o ia ina mātou langona, matau saili, manatu. E tai le atua. E manino lava mea uma. E langona fo i le mawhanawhana. O lou whaatasi mai lau whanau whaatutua. Ale nganga whaafitai le nei tae au. Awa o lea ua mātou whisira whai i lo manuia. E ui ia i lo mata malingi ma. Loto whaavau. E ua au mai a foi. I lea nganga o la ua fio le wha mawhanawhananga sili o mātou loto. Le mea le vivi atu ai o mātou loto i la ua fio ma whae e ato o mātou nganga i la ua fio le atua alofa. Awa e wha maoni lava la ua fio e sirisiri ese oi. Awa o lea ua mātou mori mau. I lo lofa tu noa e ala e soi fuata ua ngā ina o la ua auna. Al ta mā. Whaafta i tele le atua. Whai pēr ngā ruenga le leina ia saunia ma ia whaatino ina. Ma wha manatu tā ua i lo mātou fo iola. Kia o ngā mō lau whea au ma lau ngā luenga. Whaaftai le tua. Whaaftai le whilanu lanu ai. O moli mau. E moli mau ina ai le soifua. Au auna. Whaaftai tele le tua. Whaaftai le nganga mafuto la au fiu. Awa e le whaingofi. I tu aso whapēnei. Whaaftai tere le atua. Nei lawa sisi upu e sili atu. Nau le nganga lawa o le whaaftai. Mātou te saili pē i la o fio. Ina ia whaatu mauina. Lau wha maa whanawhananga i lungo le tina. Paletua ia Susana, whapere no whaalo, whapere nei au fia. Kai nane, lau ona whai whiau ma le tina ne kālesia,
Le au te lengo le nuu mani kālesia. Mai se I mātou uma o whai ona mātou au whanga poto e mōri mau. O mafuta whaatasi I toi sauninga o lau o auna. Se temi I mātou whaalongolongo, se upu mai lau a whionga pa ia lo mātou tua mātou tatalo. Whaamatala loto lau a whio. E mātou tau whai tofu langona. E se alo fina ngalo mo I mātou le ni I. Ai atu mau I lau whio lo lava vi inga le atuai. A wawa e au mai le mauti noa. E ala I whaalatanga na e saunia le soifua pa I o Iesu Keriso. Luna maliu malona toi tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Nei o mātou maua le ola e whaavau. Whaavau lava. Amen. O le whaitau ina o le tuspaia. Mai le whenga inga tuai. Lau salamo e lua sifuru ma le tolu. Tātou whaitau mai le whaiupu mua mua. Se ia whaangata mai le whaiupu e ono. Se o tātou whaitau whaatasi mai ai. Whaafonga maia ia whionga pa ia lo tātou tua. O lea li, o lau leo leo mā moe o ia. Le ai se mea o te mativa ai. Nā te awe au I le mea e iai le wāmua o te tauto ai. Nā te taitai a te au I tawhitafa o vai tawhi le mu. Nā te whaafo I sia mai lo wanganga. Nā te taitai a te au I ala o le ame o tonu, ona o lona suafa. E ui lava ina o savaili le vanu le ato le oti. O te le fefe lava I se mea le ama. A wā o oe ta te whaatasi ma. O laula au malo toto, wha mawhana whana I naia. E te laula mai mea lau ai ma au I luma oe I te mai a tea. Oe wha uina lo ulu I suau. O tau ma sua sua lau I. E moni, e muli mai a te au le anga le leima le alofa I aso umo lo ola. O te nofo foi le fale o le ali I aso I te lava. Tuso le apostolo Ioane, whaalinga lona mta upo e lua sifuru matasi. O te whaitau ina mai le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upo e wha. Whaalinga lona mta upo e lua sifuru matasi. O te whaitau ina mai le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upo e wha. O nā au I loa lea o le langi fou, ma le lalo langi fou. O wawa mawai atu le urua I langi, ma le urua I lalo langi. O le ai foi se toe sami. Na o iloa foi le ai pa ia o Jerusalema fou. Ua aluifo mai le atua I le langi. Ua saunia pe o se wha toa nofo tani. Ua teu ina mō lana tani. Na o whaalongo foi le leo tele mai le langi, o whape mai, whauta. Ua iai le awhioanga o le atua whaatasi matangata. E mau foi o ia mai lātou. E whai foi I lātou mōna nu. E ia te I lātou le atua lava. E solo I se foi e le atua lo I mata uma I o lātou mata. E le ai foi se toioti, po se whaanoa noa, po se awe, e le ai foi se toi poponga. Au wawa mawai atu mea mua. Ia whaamania mai le tua I lātou whaafonga, ma la tātou whaalongolongo ai ana whionga pa ia. Tu mau ia te ia lo na lava viinga, nei se ia o I whaavavau. Amen.
o te whatalofa atu i le po ia o le nei sauninga. Sauninga amata o le sunga i le oao. Sauninga mua ua ta ua o le sauninga a inga. Sauninga e whewhaasoa i le soifuanga o le ua maliu. A toa mo onga mo lia. Mo le tātou uso, le a tātou whamawa e atu iai. Pawhitai le sunga i le taita, mo le wala awina, whaia se upu, mo i tātou le nei tai au, e tau alunga iai, ia fuanga, mo le nei sauninga. I le awa, ma le whaalo alo e te tauai. Suafa o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga sā. Amen. Na o whalongo i le leo tele, ma i le langi ua whape mai. Pauta, wa iai le fio anga o le atua whatasi matangata. E mau foi o ia mai lātou. E whai foi lātou mōna nu. E ia te i lātou le tua lava. E solo i se foi e le tua loi mata uma. I o lātou mata. E le ai foi se toi oti. Po se whanua noa. Po se aue. E le ai foi se toi puapunga a wā ua mawai me mua. Ua ua maia nei upu masani, e whawai ai se upu whamawhanawhana i le nei tai au. Ma whatumutumu iai le nei sauninga, tātou te wawa iai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ma ana fuanga lo loto mo le tangata. Ma lona soi fua i le neila lo langi. O upu nei, o upu ua tusia i le whaalinga. O ni fola folanga whaloto tele. O ni upu whamawhana whana mai le atua. Mo tangata ua lai loa i puapua ngā. Ma whanoa noanga o le soifua, sa soifua ai. O upu o lo tau mawhai e toi whatupu le whamoe moe, ma le talitonu i loto ua leiloa, ona o whaingata, ua whiangai ma whawatu i ai, lo lato whatua tuanga i lea teimi o le olanga. O ngā tasi lea, ma mafuanga na tūsia ai le tusi o whaalinga. Na tūsia i teimi o whaingata onga i le tala whasolopito o le kalesia kerisiana. Teimi o sauanga matautia ma le matu ia. Na whaao o e taitai o le malo Roma, a toa matangata e au fiai u teia, sa te tee, i le tala inga whakerisiano, ai maise o le ali i lavaia, o Yesu Keriso lo tātou whaola. Tātou te maofa pēa, pēa tātou whaitau ma mawhau whau, i au wala matautia ma le whaingataa, sa whaao ngā ina e whawhiwhewe ai, ulua i kerisiano, ma una i ai i lātou, ina ia whai i a Yesu Keriso, o le whai longa lea, i luma o tangata, e whai loa ai, le toe ave e se ina o lo lātou talitonunga, mai lo tātou wali i whaola. Ale ngā wai tangata mausitai,
o na fasia lea vai ane le manu manu. Ia wala e tele ua saunia e le tangata. Ina ia wha umai le tala le lei. Ia Iesu Keriso. Sa fasia i latou i pelu sa i tulou. Sa fasia i latou ina ua susunu ola ina o latou tino. Fa ali ai. Le pua ngāe o i e te li tonu pēr. Ia Iesu ma le tala le lei o le whao le tanga. A le o ia. Ua whao ngā ina e whawhia fia ai tangata. Ina ua tuu i tu tonu i loto hao malai. A e te tala i ai le ona ma manu fe ai. La tau te whaaleanga ina. Ma whaatama ia. Lo lato soi fua ma le ola o tangata. Ina ia whawhewhe ai tangata. E o ese ma whai ia Iesu. Ma le ngā nuenga na ia a mata. Taimi ia o saunoanga whaingata. O taimi o whanoa noanga. O taimi o le tangi a we. O taimi o le tofo ina o le whatuatua i le afi. O le au kerisiano i le lalolangi. O taimi na whaasolo i na osa ai. Le wha moe. Ma le talitonu o le kalesia kerisiano i le tua. Taimi na. Taimi ia. Na whaali ai whaalinga. I le apostolo i le motu o pātama. O le tua la vaia. Na whaali ma fola ina. A fionga tu sao mai lona fufonga. Mo le whaaloto te le ina. Ma le whaamafana whana ina. O lana whanau i le lalolangi. O le leo. Whai mai. Whauta. Wai ai le fio anga o le tua whatasi maona tangata. E maufo i o ia mai lātou. E iate i lātou fo i le tua lava. Ia so uma. Fola folanga o le awai o le tua i ona tangata. O fola folanga e tali atuai le manatu o tangata o le tua. E le la talata ia i lātou. Na ua uma o na whaia o le lalolangi ma mea uma o na fio lea o le tua i se tuli manu ma o lo nofo ai. E au noa ma se feso tai mai i ta ngata pua ngatia. A wala lea. O le mafua anga lea o upu wha mafana whana. O upu o lo whaailoa ai i tangata, le se o lea tau. A wā o lea tua, lea ua whaia lo na afi o anga whatasi, ma ona tangata. Ma e a fio ai i teimi uma, e whatasi mai lato. Fola folanga o le awai o lea tua i ona tangata. O le e o ngatasi ia, ma upu e pei o na tātou whalongo ai, mai le salamo sa tātou whaitawina. E ui lava ina o savali le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se mea leanga. A wā o oe, tā te whatasi maa, o laula au, ma louto to o e wha mafna whana i nā ia. O le perofeta o Isaia, iana perofetanga, o sanga wha mautu ai le tāwhinga o le au kerisiana. Pai mai le perofetanga i le Mesia e whanau mai. Aua e te fefe Israel.
A wā wa o whata wina oe. Wa o wala a wina oe. A e sopo i atu le vai o te iate oe. E le lo fia ai oe. A e sa vali tu tonu o le afi. E le mu ai oe. E le sunu ina fo i oe. I le mumu o le afi. A wā o o lea li i lou tua o lou whaola. O fola folanga ia, ai maise, o upu tu sao i tangata, e iai le taimi i le lumana. O lea tua whamaoni, o lo whatelitali mo o tou. Le taimi e solo i se ai e le atua lo i mata uma. I mata o i la tō e whātua tua. Taimi e le tō i ai se oti i le lalolangi. E le tō i ai se whanoa noa po se aue. E le ai se toi puapua ngā. O le ama vai. Ia mea uma. Kola fulanga o ngā ia. Mo le au kerisiano i nā taimi. A o upu tāla whea ngai fo ia. Mo i tātou le nei tai au. A o tau soifua ma tātou wola i se lalolangi ua male pelepe i le angasala. Se lalolangi ua a whatia i whaingatā ese i le nei vai tau. Ai mai se lawa. I mea le mawhai o na o iai lo tātou malo. E a o mai le oti e nuti mo mo iai loto o e pele i le ua maliu. Teimi o te anga i le tino nei e whaingofia ai o na sola le wha moe moe. Leo soe, wha mawhana whananga ia, o nisi ia o wha mawhana whananga. Mai le fionga le tua mo i tātou. Wha manatu mai a fionga ia, fola ina e le tua mo i tātou i le nei tai au. Tina, Susana, Malenofo alo. Ai mai se le pa ia i a inga, tu tele mai tu taulangi. Taimi a whapenei. O teimi e langona ai le alofa ma le whaavau o le loto. Teimi fo ia, tātou te manao mia ai. Ia se whaamafuna whanaina. E le fou a wāua māsani i fola folanga o le alofa o le tua mo ona tangata. Tātou i loa uma le tusi pa ia. Tau lava ina tu atu i au tawhatafa ma au tau tawhatafa. E ao ina oso ae, whanau noanga ia o le o langa nei, ona o mawhitanga mo tusia. Se iau tau manatu ane ma tātou whamanatu. Teimi uma o lo o iai le tua i au tau au tafa. Ma o tātou au tafa o lo whisoa soani mai. Mo i tātou uma, ina ia maua le mawhana whana o le atua, i lona lofa tele mo i tātou. Tai o nei, ua tātou whalongo i mori mau, o le susunga i le awa. E se le mata ngofie, kau a whamautu wina ai, le tele winga tau safia, ma winga tā ua i lo tātou uso lea, i le ngā luenga, i le lofa o le atua. Ia isi au tamai mori maulawa e fia whaupo. Ue ane lea sa tu situsi ume i. So se whaife au lava. Tasi le mea mo mua mana tunatu iai. Pe alu i se ngā luenga, le saungiuni,
mo le feʻau a le atua. Muamua manatunatu i tapuaʻiga le mea tāua lea. E muamua manatunatu i mea tāua i le tapuaʻiga ma vaavaai po faapefea. Ma o le pese, tasi lea vaega tāua o se sauniga ma le galuega a le faifeʻau o tapuaʻiga i le nuu. E vaavaai po faapefea. Mateo mai. Fa au fai pese anu uli. O tupu, o le tala au le, au fai pese lea sa ta o le numero lua, ia lea ua sui lona ingoa i se ingoa manai. Ai tolu isi au fai pese. Le mea sa au mata wina. E ese le te leo le competition. Tonu au fai pese i. E le fata mala se au fai pese. Mo ana pese. Ia, tatia ia le to tele a le au fai pese lea. E nofo le le ia tupu i o i si o latu unufoa i le tu lea. Ia, ma fatu tonu mea umo le au fai pese. O pese foi. Ia, e manatu leo wai loa ia e saua i lava. Ia sa taita ia. A o se fia fianga le nā. I se faife au. Ma o le mea ta ua lea e manatua pea. O le ngaluenga pese i tonu onu uli. Ai ai le mea ta ua i sa o mata wina. Mai le ngaluenga lea sa fai e tau fai ofo ina i ai i lato uma. Na tupua e ai se vaenga o le kalesia. Nisi sa ofo ina atu antoa, lo lato o langa mo le nei ngā luenga tau, e le ngata ina tau wā mo mea le lei, a wā vea foi mana, o le whelata i o i lato. Te ilo i teimi wā, whaia lotu whātasi al pulenga, po le matanga luenga, po le kale sia foi. E le tau whātonuina, e whai fia fia, e o mai whātasi, e o whai ma ulu ma teitai, ma lato ngāli lue whātasi. Waenga lea, mā te o ese manu, wa amata ona o mai whātasi, ngāli lue whātasi i le tele o teimi. Ai o te le i lola. E eise mana o tupu e whai mā o awhisoa soa. Ai po se mana ona tupu ane muli muli. A wā le mele masani e le tangata. Whai mai isi tangata o le tangata o le me tupu mai. I tu tonu o le si o manga o lo so i fua ma o lai. Ia, na o lava o. Whai le ngā nuenga fia fia, au whai pese uma. E iai lea nganga o le ngā lue whatasi. Ma iai la tō wa vea muti a kono. Tupu leo o mua e whai mā oa. Ai msalo iengis. O le a ofso tua lea oa. Ai adu loa lava i kanana fō. Vaenga lea tofu ale au whai pesi. Ia ma le vaenga tā ua lea. Ao leisi mea tā ua. Masalo o whao Sofia le fia oa o tupu. Ona ua vaai, ua whaife au uma, ia whanau, ona tua whawhini. Ia tālusia, o le whamoe moele nā sa iai, a ua vave ona a mia ma wala au e le atua, e fo i atu, i a te ia ma le mamalu ma le malo, ua ia sau ia, a o le lui tau lea, e tu pea, mo alo ma whanau, ale kalesia, e o foina. Whai watu se upu, Susana, whanau le no alo ma le paia o ainga, whainga tā, teimi whapenei. A o le manatu se i tu o tuia, le au nā le atua, e alu atu i a te ia,
I le vala au ina ua vala au ai. E fo i atu i le langi. E faa ua wai ana ngāluenga ua whaia i le lalolangi. Ai tātou ki tālo ma tū pēa i le atua. Ina ia maua lona no whaona. Pei o la le whai salama. Te laulau mai mea i le la o ai maa u i luma o e i ta mai i a te ai. Tau masua sua la ui. O te nofo fo i le fale o le li. I aso e tele lama. Tālo lea. Tātou au maninga lea i le atua. Ia talia le tamā. Ai mai se fo i le whionga i le oa. I le mālo. Wa uma o na fola ina mō i tātou. E le atua o le ona mea uma. Amen. Tātou whae i mei sāringa i pese, sāringa i rofa moni i le tua. ai le I whai winga nesa uninga whai ala talo wha manuia. Vene ia wanoa e mori atu aile nganga wha aftai. Whai misui o
tina ia Susana ma pa ia ainga mo di atu le nganga whaafitai tele te maa ngā ruenga le tuala sā ma lia tūlua ma le tina ngā ruenga ia matangi o na nei ia wanoa ma ualunga tai ta ina ai nei sauninga toi sauninga mo le sunga i lawa o ia whai meto mo te foi whaafitai le au mautofi o le nei sauninga la unga pa ia foi e pe ona mana vaina e te maa manolo sunga i toi ina o se whaaloalo ma ualunga i le nei ainga maua le awanoa se apopoa inga ma ni tima inga ma se whamawhana whanaka e le ngata mo le nei ainga i le nei tuaso le whaingo fie a ora mamanu fo i o mawhai ona ma futa mai whaaftai atu le mtanga luenga tupe mai se le ofisa o le tiute mo li mau mata ngō fie mai se lava whaaloalo maualunga i lea po whaava noa ina o le mauta o le malo ia e peo na iai sauninga i le nata o fiafi e whaafe iai le au auna iai whare ia sa saunia i lea fiafi au le whapena ina le malanga le sunga le awa o ia whai letu sa te tala o tau whai tutoa ma o tau mauta whaaftai whaanoara whaaftai leo whai pese pele lona loto peo na iai vi inga o le nei tae au sili whaaftai le tua ono le kālesia o le ala o le ola le kālesia i tumutumu i lona loto ma lona anganga whaatino ai ana au nanga i le tua whaamanuia fo i le tua i le mamalu o e u mawhai o na mafuta mai e ala i le nei saunina anga le lei le tua ma whaamanuia o le tatalo whaamanuia le tuae fo i lava i lau o fio le vi inga ma le whaane tanga e whaavavau lava tu mau i lunga o Susana ma le whanau ma a inga le kālesia ma le lalolangi a toa lo fi le mu ma le manuia le tua le tama le lofa muti vale o ke iso le di whaola le mafutanga whaau wina pea ma oia nganga pa ia tu mau e o i le whaavavau lava Amen.
Ia, tulai atu mai whaaloalo. Whalenga ngā whawhitai le taitai o sauninga, ia meisel pa ia o lau whingaluenga. Le leua maea le sauninga le ainga po family service, sa alwhai ba iai le. Pa ia lau fia, ia meisel le malu o lau whingaluenga, ia se tau kinga, ia se teimi. Ia ona mautua tu le se whamtalanga ainga. E mulmutai se nganga whawhitai, ia nei tu aso, ia malu o lau fia. Ia tono se temi lei nei e whāloio tō au, lo maua tātou vai vela I whapo tulo, kofe, vai salo sina se 10 minute. Ia ona matalia lola ia o tātou tō sauninga mo le sunga le wao. Ia tau sanga toi mai whalalo, ia o seanga, ia na matalia leo le sauninga. E foi nisi e wheo mai le sunga le whai mea le sunga le wao. Ia tono loa panoa nei. Ia whapteitele le sunga ia lisi man pa ia lau whingaluanga mo le luanga mita au. E au te talo atu malanganga whaaloalo, mai tauina o lo iei nisi o lo fufua mai se lato laula au, ia tonu o le te mitonu nei, manua li a matalia le sauninga o le sunga le wao. Ia au te talo atu mal whaaloalo, ia au tau teimi nei, pawhitai.
fuafuaga ma faamoemoega o aiga ma e lē toe maautua sa matou faamatalaga o paia ma tulaga o le lagi ia ua nunu atu faatini o tausala i ao i latou o loo taʻitaʻia ma faamoemoega o tulaʻi le ava ma le faaaloalo ia ona o mea masani lava faapenei tonu alalafaga iai ia ona o le susuga i le auao me le laatau mafai mai le mafutagatinā ia o le ase lau laau foʻi ma tulaga o iai mea masani ua alofaaga lava ia faitua susana ma le fanau ia mai se foi paia o aiga ia la afaagasolo pea le polokalama aiga ia o se mai kakopese ma savali mai loa Sapodia italosanga tanonofo neolanga aolene uavala awina oe lava le alofa tai le tuaga lelei ia o lenā ua te atu le laulaau saunia e le mafutagatinā susana ma le fanau ma aiga ia mo lenei faamoemoe fesoasoani ai lave o aiga ua patu ai ma le soasoani atu ai le tautusi tasi le afe tālā ia mamia pea faamoemoega aiga mo faataunuuga mo lenei foʻi faamoemoe faafetai Kaya kule sa mga ikiyotingan kuwa, kane pa, pokol. Nga luenga malun mafkanga, ka siya, nga, si kaupinga, ya skemi umumuang ka kaya kule sa makubang malang. Ay. Ya alfa, lalo lea. Ay. Kakusang niya, kakuinga. Yan, uwaba malfa, lalo. Ya tulai foi mal falo pa ia mal malu sauninga tulo lawan pa ia au fenga venga tofi le tua na tele tulo foi le pa ia ainga io le tu tele mo le tu taulangi ta tonu aso fa peneia so pito silio na fainga ta le langa tangata soifua
Ai whai mai upo tusi. O le li ina te foai. Le li fo ina te awe seina. O le nofo fo i le nei au talavou. O no tō tino le au talavou le ua. Palasi ei le whaablawe ia le ua mātou o mai. Moli o mātou o lo whaanga. O le sunga i le awa o ia whai mea tonu. E mei se whaama whananga ma lo whaanga mo le tina po le whalitua ia Susana. E mei se nofo i alo. Le o tā pena mai au talavou le whai teu. A sauni loa. Moli mai loa wha moli. Whaatasi ei manai ie lanu ese ua mai au na saunia. Moli atuai o mātou o lo whaanga. Ia te oiri tina. Whalitua ia Susana. E meise nofo i alo. Ia wha meise le atua, mwha mawhanawhana le atua ia te oiritina, e meise le nofo ialo. Lewa mai a whoi ona tā pena lau talavou, tasi le awhi tā la, mo le tō tino lau talavou. Le ngata i lea, o le lima se lau tā la, mo le whanau. Ia manuia tele toi sauninga le nei, al wha moe, a le sunga i le au au. Manuia tele lau malanga, so i fua mai e manuia. Kaide, e o talavou. Ulanga lawa kurikas, skaimi kau peap sama kau kal. Wal lau la aku ia le pe wala nei. Go we measure fa, wala lea. Wala. Ya kulia ya kumale fa walo. Ole ave kawai ma ko ke solku ngai le pa ia le saulinga. Ia whai lau leo e whai ma whawata moli, lau whai pese le lofa moni le atua. Ia ona o towhinga o awolo tawa veale na luanga le teitai pese. E whai lau leo e whai ma whawata moli. Ia o se lau la au, o tau whai eile, po ia lau whai pese o mai al tato moli mau, lofa moni. Ia Susana ma le whanau. Ia se lau la au leo, o tau whai eile, le lua ino pese. So tina ya sa mani ma le fionga mapu ya suliai ya mese ya nofo ta fale ta foi pese ya mulmuta ya lenga fa tai ona to tua fa me tonu tonu ta to foi pese ya mai lo Ya, Susana male whanau ia meisele. Oi o la inga no fo whawau ia o se sosoanina le lau la au.
me se ia valvale alofa le malu lau fai pese le alofa moni le tua le fau i eile e malo lea li tonga ia e ufta i ele whalalo le lau fai pese o le teutusi ia se leni wa o ien ma fai al tatua inga pese lua afe tala tau atu sinaya Susana ia patase ma lofaanga ia moasu na fuanga mau le sunga le wao ia mo le fa ma fananga ia te oi ma fa nau ia mese pa ia ainga kai nane tatu kalesia fa tai ia va pe ia va kasi wa ko ai mano le pesi ma pesi ko fasi mano le pesi ma ko ia Venue do Pergules a la Tala e se fa loro le a lo fa kai Tula ima le whaaloalo, e mai whaatulou le pa ia maolunga, le sauninga, o saunei, pa ia le kalesia, tanani foi le pa ia ainga na lua i ona i tūtele mai tūtaulangi, pa ia foi e le awhianga, mua i whaatulou atu. Ai tula ima le awa e whailo leo whaatauwaa, e fai mafonga tau moria le sunga le toina ia fowale ma le tinao le pulenga ia simo asiata pa ia le au fai ngaruenga sunga i whengainga mwhatua fai whiau mawa o mwhatua e fai atua i se whamtalanga ia wale ne yaso malona whamue moe fia moria lo whaanga le au fai ngaruenga le pulenga ia wale alofa lava, wale pa ia le tua, ia le uso a whai ngaruenga, ia le sunga i le ao, ia whai mea tonu tuku tau. Pala mua mai ia lo whaanga le pulenga, ia ala i laula au, o saunia i le tinao le pulenga, ia mawhali tua o le pulenga, ma le whaaloalo. Mori atu ia laula awal maafutanga tina ia ili mea lofa e futa ia i lima silau tala. Pa lua leo ta pena ina i le sunga li toina ia maritina le pulenga sunga i fai au mawa faltua ia le mea lofa wale tina ia Susana ia mare pa mwere ne yaso moli atoia lo faanga le pulenga e lua afe tala. O le talo le sunga le toina ma le tina le pulenga ma le au whainga ruenga o tātou maua le mawhanawhananga mai le anganga o le atuanga e ala i tātou inga le nei aso tātou tau whai maua i le loto te tele e i le atua malona awai mai whaafitai. La période où j'avais confié le jour de l'Église, il y a un programme de
wale kuna sume tuina manual kulenga ni kwa kulenga kwa kaya kwa tuina manual kuna kulenga watu ya sabia skendo mumua kwa watu leo sana kwa kala kwa ikar faru leo au ye manual kulenga sama kwa kala kwa yama faru Tai le vanganga le atatou mai tasia pe ona pa ule petalai a tai mania sanenga no fo me lilo o ia ile sili sili ese ma o ia le polo le ona le malo si o malawa o lo malu o ia ma lo olo o lo o tua o te whātua tua ia te ia se o tātou te talo no mātou tamae o ile langi o la o fio lava o le malua papa o e o pua ngā o le soasani mo e o ti ngā mai le loloto o mātou pua ngā o mātou liliu atu i la o fio o mātou te talo atu i le malamalama o lo walofu tū noa i a sūlui ai i mātou o le langona o lo mafuta mai o le a wha maru si ai i mātou uma ma le whaali tino mai o me le o waia o le a wha mai sei nai i mātou e ala lava ia Iesu Keriso le na whātou i la loina le oti o lo na suafa o mātou te talo atu ai. Amen. O le vi inga o le atua, o le pese o saunia le o fai pese, le alo famoni le atua, vi inga o le atua, saunia le o fai pese a maia le pese, so ai le mataru sanga, ta ina i tātou le sunga le fai fe au, ia isa ako mātau tia, pese o saunia le o fai pese.
tātou ko atu i le tua ia tātou tāsanga. Tātou ifo mataro. E mātou mo moe lawa i manu, ai sau mala e atia. Ko la ngona nā, sa ia te i mātou, ai mātou te rei tau lu mai ni aso, ma le whāmoe moe. Ai peitai o eo le tua e, le rofa fua mai muti muti wale. Le tua o e suia la ngona ma manatu, ale tangata. E te li ua o mātou whāno noa le fia fia. Li ua lo le oti le ola. Li ua whale tonu i mele lei. Le iei nei tu aso o male sauninga o lo au auna. Mātou te whaotaia leo o mātou maua le avanoa. Mā puta fia fia ai mātou mori mau whaatasi. Ka fua le soifua ma le ola tau au ngaina lo au auna nei. E le eise me whāno noa ai. Wa mātou tatonu o lava mātou toe. Lo le soifua no fui nātu e tau tuai. E le ngate tonu a inga. No malarwhanga. Mai se le atunu. Ao te tonu lau i kānesia. Le wa whālonga ma moli mau e tele mātango fie. I lo le soifua tau au ngaina. Le mele mātou te whaafitai ai le tua. Whaafitai o mātou maua whanua e whālonga ai. I au le soifua tau au ngaina ki tonu e kānesia nuu māwhianga. Mai se le mālo. Ia le tua whaafitai. I ulawa usira whai. O mātanga o maua mainga sa wawa ma mau. Fui fui whatasi o na le. Motusia o mātanga marita mapele. Ia se mātanga fia fia. O toi o mai whatasi e mori mau whatasi. Se awa noa e. Sa tau materete pe toi tupu. Ai whatai o wala e whaia lau fio. Po ki sa lea le sila o mātou tangata. Vi ai lau fio na le ola. Ma le malosi tulu i whaafowina i aso uma. Poi ona whatau nua tiu te mawhaiwa tangata lawa ia. Whaatai lo ta maainga whasoa. Le ngata le tino i mewa mātou maua. Tupe ma. Whaatino ai mea whaia le soi whanga e le whai ngofie. Whaatai tele le atua wa lawa mātoe. Tupi tau whao e o mātou tangata. A siri o ta maainga le nganga. Leo mātou moa le maa whana le nei asa. Whawhetai tele lo ta maainga. Le atua lo mātou ta maa. E tu maulawa i lau fiore vi inga. Whamanu ma whanitanga e le whamtalaina. Wātou e natu o mātou tangata. E le ma whātu saina mea o mātou mori mau. I mea o e whaia o mātou tangata o mele lei o mea siri. Vi ia lau fiore tua. Le tua whaatai a fio paia. Upu le ola tō mataua o ai whaatonu ai mātou. E mai se tuaso whaapenei. E le motiva ai o le whaatuatua ma le tantonu o tangata. O fio paia le tua o toi tului mai ai. Le ola mautinoa ma lo mātou ola tantonu. O lo soifua oe le tua. Le tua o lo ola pea. A nganga paia ma ngā ruenga sosoani. Whaatai tele. O le ngata lo tua lalo. Au ngā ruenga wha mawhana whana. I le tina no whaalo paia ainga i tu tele mai tu taurangi. E mai se wō mai masani. Whaapea le tā poinga lo i kāresia. Le atua ro mātou tamare tauranga siri na saunia ro aru pere su Kristo. Le nai whaamanino ai o mātou tangata whaatotua. Tunga mau ma le oti, sa tauro matanga, ua whātou i lalo ina le lau fio. Le o e manu malo whātase o mātou tangata ma lau fio. A se whaotanga na e saunia. Ina i o mātou tā pena ma saunia uni e pia. Ua lawa so mātou wawa noa. Mātou sau whangatu i lau malo e whaavavau. Ta e lau mātou loto tu mau i lau fio le inga. Whamanu ma wharitanga e whaavau lawa. Tāro le atua,
o manuia mai no mātou tāpoinga nei. E maisele nei sauninga le whai ngofi. Le loto whāwau wau ma le whānoa noa o na mātanga o Motsia. E petai e le uma pēr o mātou fia whamanuia. Ko e mai le manuia ne o mātou tamā ma tina mātua tono ne malu. Ngā ruenga tā puai matui le mutupanga. Wa se manuia o whanau a inga me kāresia ma le atunu. Whāwhoroina pēr so i pua maraola. Ia ngā pēwhi au matiu te wa walauina. Ia mai se le mātanga ma le nei larolangi e le tū mau. A manuia ia a inga uma taito tasi. A inga i whanau. Ulawa i pepe le tuoro mātou tama ia i o whaurianga. Ma losi i tino le mawhawhau. Siri pēr le anganga. Wāro mātou olo ofo i nātu. I lau whi au ma lau tala le lei. Le tua le nei lava sauninga. E mātou te talo. I ai o wha maa whanwhananga. Wha mai senga le tina. A le wharetua ma le nofo alo. E maise au na ainga i tu tele mai tu taulangi. O le nei au whainga ma le nei poptonga atoa. I o ele tua. Wha maa whanwhana mai o hao lofa. Ia e whātu tere ina ro mātou loto whātou tua ma tatonu. Wa mawhoi nei au ai mātou. O le oti, o le mātou manu mālo lea mla o fio, o le mālo whao wau. Lea tuoro mātou tamai e iai le loto tele. I o mātou tangate whao au e pēo mātou ngā ruenga ma tiute. I le nei laro langi i le tu mau. O monia i mātou ume la tau le ato toa le marosi. Ato whinau pēo ma mātou mau tino. Anga le nei whafuoloina so fua ma le ola. Ka tasi mai o e le nei tāpoinga. Mātou langona uma. Le mawhanawhana mai lau fio. Mātou tani ai. Mātanga Motsia. Ia mātou whautuai pēr le lo manai. Ko whamārama lama ina o pēr o mātou tangata. O e lawa le atua o lo ola pēr. Le atua mātou mana o ngana. Mana o ngale atua whamā ngalo i mātou. Mātou lawa se whanau o le ato toa. O mātou o leo le telo teimi. O lora mātou leo stai mu whalongo. O lora mātou le savavali ma tausi o poro inga tu la fono tu ina mai. O leo o mātou wang salai. A mātou atu i luma. I le lawa sauninga. Mātou atu patasi i le atua ma le au auna nei. Motsia le mautanga. O ni se man whale tonu. O mātou whasifo atu le nganga maulalo. Mātou se uma mangsala le tua lore sila pia. Talo ma le nganga maulalo. Loto sala mo. Ia vea le whaotanga na saunia lo toto ma tino paia. Tafi se wha mamai na ai o mātou o leo mangsala uma. Le nganga le tua i mātou. Ia whaonga aina pēr o mātou tangata. Whafowina i mātou. Ia ngā mau mea whai ngā ruenga. Whau au i pēr ngā ruenga le lei o lau auna. Tā tau au ngā ina i le nei larulangi. I whapena hono mātou whaia. E whai atu le. Ofo ina atu le soifua. Au i pēr le ora tautua. I lau whi au ma le tala le lei. O mātou te talo ia le atua. A ta sei ma te talo lilo i loto ma nganga. Mātou o ma te tono le nei mātou tāpuai. Whai a pēr lo whina ngalo. Au a lava o mātou loto o no keriso Iesu. Amen. Kai atu i lau sunga i le paifeau mo tānu sanga. Talo pēr ina ia o ngā ta talo ua mōlia. Ia whai maala o le papai mai o le alofa tūnoa ma le anganga whaamawhanawhana o le alii. Ia mo le whalitua ia Susana. O le nofo alo ia e maisofoi o le nei au fia. O le polokalame ua tuina mai e o mo le mau whaapitoa. O le tamā matua, le fionga i le ali. Kia konto ina po le maopu ia sori ai. O tua whaafine o whai mea tonu. Sunga i le ao. O le whalitua ia Susana. Ia ae tau alunga i le moli mau muli muli. O le tamā whaiwhiau. O le tamā whaaleanganga. Le sunga i le ali ao. Ia o tātou moli mau na e pā. Ia manuia moli mau. Tai pe na sau nole
Toina le tau ta to fe roi le. Il manuia mo la so fi la na o. Vala o maia. Fal tu la o I fafo. O mo le ola o fa ne ton. Tangi mai. Ia o le foi o lo a fine mo. Tangi atu. Le foi ta au fi lo tangi. O le tau tua. Nei atali ia te au ma ua lo to lua. Ele se tau tua mutu oso se tulau le maru. La lava me fai lo ainga. Ele ai asa na upo fai asu sanga. Ele on to lua le upo fai mai. Ele e loa o se ona loto maulalo. Alu me le malie lang tau tua. I lau ainga. Mātou o fai pesi foi. Te langona lava o aloa na whalongo ina ngasi. Na whainga tānga tū lang na luenga lau fai pesi. Tā ua e te ia lana au fai pesi. Ia o le lau mon mau lea. E maua o ia le loto mau lalo lana sautua ia te au lo ainga. Tau tua le kalisia e ala i le la tofi au au so swani. Malanga foi le mātou fai au se mea e tu ia la ua ngā luanga. Tu ia la ua ngā luanga. Le sia fai fianga e le la unga umi. E pupu wai peo palon tamar fai au lei. Pupu alang la unga. Ala mol maulea. Alu na e alu malau. No fai ngā mlanga. Le manuia la fai ngā mlanga. Fai me tonu. Soi fua. Ulai male nganga fa mau lalo. Mal fa lo tele. Kom fai se mo mau ni tai au. O pa ia fa le atunu. Ia la nu atu ia fa dini te sala. Pa ia tu tele mai tu taulangi pa ia ainga. Ia foi o malu, le atu no fai na fio mai mtala mai awa e asa o ningol. Sunga le awa to fai a femetun la leo yes tala. Sa mola wa yo le atu no. Wa malanga anu e matau me umel fingal pa io le tua. Me leo te fa tu lo wai pa io le mal mal sa le tua. Patulo foi. Sunga le te tai o sauninga, sunga le tuina, malu lo finga luenga. Pa ia o le tale le lei, le o maulunga mapue, ma ti hai le so. Lunga la ia i le tua le viinga. Tatou wha manuina pēr, mwha nene i pēr lo le soaf, pa ia ma malu si le langi ma le langi. Ia so umo le tātou ola. Tātou whaafitaia ina pēr lo tātou te pau le langi o na lofa mlo nāng le lei a i tātou i so uma. O tūla i mal wha lalo. Tau whai se wha mtalanga po se mo le mau, whai masui o le ainga sa tango. Le ainga leo lo tau tua i ai, sunga le ia wao le tau whai a le tunu.
O whai mea tonu sa tau tue le aingi sa te ngoa talo vau tau le lea. Te meo tau tua ono tua a le ngā matai o whai mea tonu. Te meo le whionga le mapui a tango leti. So mai ei ma le whionga le mapui a tango ti valu tau tua lava tua ao. Sunga le li ao. Ina ua whai langi le wholaunga whai mea tonu le ea tau ma le tinai a mantua. So loa i mai leo le sunga i a Johnny Thompson o le toa lua se i tulowo a Rieta tau ave le ngoa matai o le whai mea tonu le ingi sa tango. Alu ai ua whae papa o le suafa sangatu i au nuu i le sunga i a Johnny Thompson ma le tausi a Rieta. Se mai lola ea o tupu lea. Tau ave le suafa o le matai o le whai mea tonu la ingi sa tango. E le to e tau whailo ina le soifua o le ni au auna. Pio no mo le maunisi sau linga le ainga. O se au auna loto mau lalo ma le anga malu. File mu. Leo se tangata foi se tulou e tau tau so. Tali lava ia le ata i me uma. As tangata e tau tua le lei tonu le ainga sa tango. Tau tua lava le ise leo e alava le mea tala i atu le ainga. Fia lava fai mea tonu ma tau si a susanga. Sunga le wao ma le whaitua e. E awai mea la ainga sa tango. O te leo mana toa ina se teimi sa misi aia whai mea tonu ma susanga mea whai la ainga sa tango. Teimi uma. E awai mai lava ia. Tō whai a whai mea tonu susanga i mea la ainga whai. Stangata tau tua wha maoni le ainga. Stangata e alofa moni le ainga. Amu ia ia whai me tonu. O wala aulon matai alofa peona whai. As fianga pitu i sili ona maurunga ia te au ma le ainga. Ono ua tuinatu lona soifua au aungan ngā ruenga le tua. O le au tū lea ma le wha moe moe o so stangata soifua i le lalolangi nei. Ia moa se awanoa i le malo o le tua. O te te tonu. E le tau ma te ina tō whai a whai mea tonu po te sunga le awa. O mapo atu i awa wha ola o lona ali. O moa no whanga i le malo o le tua. Le me lea, whai mea tonu, lo whaanga ngā o le aingi sa tango. Manuia lau malanga. Susana, whai tua, ma le fuiala. Lo tu tele. Lo tu tele ua i masani i ngā luenga. I masani i whia ngalo le tua. Wha wau ngā luenga le lei. So i soli muli vai ngā luenga sa whaia i sunga i awa. I o sa mātou wha talanga lea whaia o msui o i o le aiki sa tango. Tau whai atu se mōli mau tuso. Le mātou maafutanga. Ma le tō whai a whai me tōngu leo au sufono. O le sunga i awa o leo wala au i aino mi tai le langa. O nui alau sunga le teitai. Malu la whi ngā luenga. Nui ale whionga i te akon tō ina ma le whaitua. Nui ale malu o le au whia. Whai una whio mai me tala hoi ao. Moli ma wina le ang le leo le tua. E asa uninga o le sunga i le li awao. Ma lo wha alo alo lau whaftai.
tula i mane whaaloanu tele pa ia o nei sa minga mamalu whaatulau fo i le pa ia o le nei sa uninga i le su o le sungen to ina mamalu o le pulenga i ona tō whinga malu fo i o le nei sa uninga i pa ia whaale atu no whaale malo whaale ainga pa ia whaale atua i le awhio au na le atua whaatulou whaatalo whaatu ai whairo leo masui o nei ainga i tō whaafine o whai mea tonu e whaaleo aise mato mori mau pei ona whaafonga sauninga wana nei manu tele ile mori mau o tinau tuana iatu sauninga o mawai o na ia tala anga o sunga ia whai mea tonu sunga ila wao ai mori mau lava e whai masui ona o mato maftana whai mea tonu pe foi ona whaafonga nei sauninga i mori mau ainga mana fionga ti a konto ina e mau o lunga nei ainga whai mea tonu al pele e pele i o matua e pele i ona tua whaafine ele whaia e whai mea tonu tu lou se wheau matou lava ola tuputupu ai pau lava mea e tu ia whai mea tonu o lana ngā luenga o lana tā leni aua o na winga maani po whea lava e ta whao ai pe whai eni ana ngā luenga e maua lo e whai mea tonu se whati o se pese e maani e lana whaalongo e leto e nofo e vave lava o na tu muli ma ngai lo piano e tā ai o lana masangi le nā mato ngola mai lava o mato laiti o whai mea tonu e laititi ai lava ia i le whanau na i o mato tina mamsina ma tina ia arieta ai fo me le fainta i te lena le vao mato tinama na yo mato a inga fai me to nona te le temi pe fai la faali o la winga ya fai me to no pe yo se ele pe yo se to ngane ai pe yo se atali pe yo se atali ya la ua mato ola mai pe yo se uso ui lava e le whea ngai mato mai au inana wa ia ilona ola lona loto maulanu ai sila ile po kalama o sauninga la inga o nai ai upuna ia apostolo nu ese yo to oli le li ele au no o te toi fai atu yo to oli ia i lolo o to wanga malu e tangata umalama wa lata mai le li a fai e tau fai le a inga nei e whamitala whamitonu whamitala i puna upo le apostolo nues i ona winga malona soi fuanga matu ola mai lava e o lana lea mitanga e fie fai pese fai aonga i pese a whea ngai fai mea tonu male ngā luenga o oina e le whata ngā whai e alu se teimi o tā pena ma tā pena e alu se teimi e fai pese i au vai leo fai pese a lana vae nau ia i mea sili nau i mea ngata hai e le tau whaamtaltala ina o te iloa e le ai se isi e le si le fia lona soi fuama pe o se ie e le tau sulaina pe o le pae
Whao Sofia e le tau aleina. E nau mea sili a whai pro kalama le kālesia i aso whapitoa e whapena lona ona. Tau whai lava e ia maopopo whatinonga nei ngā ruenga au whai pese. O lona whai lea so i fuanga i le ainga wā me e whaailoa mai le ainga e halu lava whesili e fia leo whaailoa mai o lea tātou tu sanga e whai. Whai mea tonu e whai mea sili. Ai le inga lue i le nei ngā ruenga tausi au lotu. Mau loa ai ka lena whaale ka le sia i le tausanga antoa ina ia mawhai o na muli ai. O loa ai o lona o langa e muli ka lena. O leva lava na muli ai awa e mamanu pese. E mamanu pese mo le vaitau. Vaitau o le laupama, sauni atu le vaitau o le maliu, sauni atu le eseta, o atu le vaitau o le etiveni, vaitau fia e ta pena lava. O te ilohai, e nau na loto i me sili. I le pō le whatalinga o le sunga i lea o e a whai mea tono ma lona tau no mai. Malingi lava loi mata. Na o atu malai vālele, tau atu. Lai ai whale ia na iainga iai. Pei whoi o nei ainga mawhatia. Ai mita le anganga. Na o whaava noa mai whale. O lona ainga i le malo. Tā ngā ruenga o tupe. Ma le ofisa o tiute o se whaaloalo e maualunga. E le whaafea ia i se whale ie. Ai te tala mai. Whai to toa o lona ainga. I le malo. O na whaua wai leo sauninga. O mai vaitele i le fionga i maupū ma saua fiafi ma le lotoa ori. Ma lingi loi mata. O lai ai lana au whai ngā ruenga. Ta maa whaare nganga ia lei tuala ma au whai ngā ruenga. O malu o le kāle sio le ala o le ola e pele i lona loto. O whai atu whai ngā ruenga. O whai mea tonu. Whai ngā ruenga i wharisā. Te tau lava o na iai wharisā e mai aso. Ma te o mai a mai piano. Taimi uma e tā pena ai masau ni uni ai. E le manao se me whane tonu. He wants to give his best. Tu sāpo se pese a mai nei le ano leola. Manao ana ia le lei. Me sili e whai ai ia le lei. Me ngata ai lo nai loa. Hui a iei taini. E o te ngia so oi. O na leo tele o lana la au ma na pese ma na whātuma. A o lona hangangana. Mai Paulo i le kāre si e Filipi. I au to oli i le hau no. Ai foi o mea nā, e le mwhai o nā vesea. Le oli ma le fia i loto whanau o ntua whawhine. Ma le nei ainga. A vea lana ngā ruenga ma lana tāleni. E whai ma wha manatu. Mō wāro ma whanau mese nei ainga. Ie manatua le na whai o oe. I o na pōlo tau le le. Wha manatu ie manatua. Le aso e te tāpua ia i le tua. A wao le o langa nai le vai aso. E o lai nei ainga i ana sao niuninga. Tā penanga i tutonu o rau whai pese. Mau an mei awa noa, whaaftai e tuai, e le lava upo. Mai ta ele o loto o tua whaafine o whai me tonu. Ma whanau, ma alo, ma whanau o nei ainga. Whaaftai atu. Pa ia o sauninga, pa ia o pulenga i sunga to ina, ma leo whai ngā ruenga. Fionga te akonu to ina.
Ma malu le kale sia uo ma au mea mamae, ta ngā ruenga o whai o na mafuta mai, whaftai lo tau whaeaea, mo le nei aso fia mo whai mea tonu tātou te patipatia, lana whai ngā malanga, whaftai atu lei tuala sā, whaftai atu whea ngaina taulangi a mau pūso arinta o mawhalofi, e ta lainga i tō whaa. Hei se vaenga o le loto o whai mea tonu e, mana tua pea o rua. Ona o le wala auna, to ina atu lona soifua, mo tō whinga e pera na hau auna mga lua ai. O lana lea upu se maua lona marosi, ona fo'i mai lea e whau au maruenga. Ua te tala e lea tua o na ofutau. Whai us whaftai, Mam Susana, ia, whaftai tele. Lea nei se ahrio mani mata ua, tau iai logo lofa. Tau singa o whai mea tonu, man tatou a inga. O sila fia e lea tua o mātou loto, ma o mātou nganga. Lofa lea tua o fua i le mawhanawhana. I le nei aso, na vātia ai, tau ave nei vai tau. Wha mai se mawhanawhana lea nganga o lea ri. Mo oe man whanau Jenny, ma Auntie, ma Samarian, ma Naomi, ma Harmania. Ia manuia lava nei sauninga, suman toina, man pulenga, mauan marosa te akon toina, manuia le kālesia o le ala o le ola, manuia nei awhia, o whai o tātou mafuta, manuia o tāngā ruenga, soifua. Leli, e te o manga i ai o tātou manatu, malangona. I tu oso tātou te whiangai ai ma mawtianga. Ai mai se i tu oso, e whaalaulau toafa i o tātou langona. Ina ua le ai se malosi, ma fōlinga o tu la whaai mai le atua i ai tātou. Peitai. Wa o mai le whai pese e peru. O le tu maulo na whaatua i le malosi lilo o le atua. E mau o i paolo o le atua. E whai fo i le atua ma la fitanga. I tu asa so wā ai le vasa e fo lauai. A wai whai le atua mo tātou lawhitanga. Ma papa mawalunga tātou te suluai. I o tātou puapuanga.
I le suafo le atua le tamā, le alo malanganga pa ia. O te whātalofa atua I le pa ia, man mamalu le awhia. Susu mai o lo sunga taitai, tamato ina asiata, ma le au whainga luenga pa ia le atua. Lawa fionga ti a konto ina, tina tamā matua, a fiongai ti a kono. Le e ka le sia, pele le anganga, se yo o lava I se toi tangata. Whātalo whāti foi le pa I o ainga, wo mamai, ma le au fia ua poto, toi sauninga, o le sunga le awa au sosoani, le susunga le whaipese, se uso, se tuangane, se wo, ta mao le ainga. A o se tofi, tu ina mai le atua moao. Lo toa lua pele, I le fatu maleanganga. A tonu o tō whaafafonga I moli mau ese. Moli mau sui filoi. Moli mau maalie. Moli mau mātango whialona soifuanga. Le nā foi wa o tau a ao le tele o tala oto o lona soifua I le plokalama. Ai o se moli mau ma ua lava mawtanga whale ainga. Sa ma whai poipo ia Februari 15 a feiva se lau valuiva. Ua atua le torus fulfitu tau sanga on mawtanga. Tolus ma whanau teime. Peuna moli mau atu se teime tona. So a 5 ma grandchildren. Whātasi ai, ma whanau auso, ma tua whawhine, ua whātamā o mai a te ia. Ai me se whanau le kalesia, whanau o whipese, o se tamā whaitama. O se mawtanga e, whesoa inga, lona amatanga. Mai lava I vai teimi e whainga ho, sila fia le leo ma o aina. Ai ina ua whapa ia ina I luma o le atua. O inana solo ai, ma whaamuta ai whaafitau li tau aina, I tu umailua. Wa fausia le atua se ainga e le tango 5. Ai whaatamao ainga ina I le alofa. Tumu le whealo aloai. Whaavaina I le onosai. Ma le fatu o le anga le lei I so o se tasi. Te whaamanga loai. Ma tautua ainga. Nuu. Ai meise lana e kalesia ma le loto fia. O se tamae le pu mo lana tau whao. Whaasalafa lona alofa. Tasi se talo te fia au maia. O se matatia. O se fatu tutono mato ainga. Se tasio tau le lea. If you all remember, the stateless guy that was stuck here for 2 years, Mikhail Sebastian. O ia se stateless person, ele se atunu ue. Ele se atunu ue e anga ia lea, tau le lea, sa malanga mai nei. Ana malanga le upolu. Toe fo'i mai, la toe fo'i Amerika. William Fainto e alu. Sa tam fai le vaenga lo fisa loia. Tam fai se awala su e se no whanga no foi.
Masalo e sila fia lele lato ofisa. Me se taita ia whananiko. Aluatu whai me tonu whale wha mai wa ai. E iskama le la mai tato nofo. Whapea o se sa moa e le se a inga po se. Ai saule le tangata. O le Lucia. He's a Russian. E le se atunu. Soviet Union. Tasi ala wa ai tangata besi spy. Foi le ben kaka whakupu vesi. Le ai ma se fōlinga e tau masa sala loto whai mea tonu. A mai malona loto atoa. A mai tausi. O nei fo I tau lelea. E le I whaalongo ai e le mea tuspaia. He's a communist. E le malamlama. He never heard of God. E le ngata la I le tausi o whai mea tonu ia te ia mawhawhanga. A o le ngaluenga sa whai. Sa whaasoa I le tala lili. O upu uma le fionga le pea lau atu a mata le a onga sa whai me tonu tau lili alea. Lua tau sanga so. Maua tala fia ua umana whai ona pepa o tau fo. E o mai nei e le uma le anganga whaftai o lea tau lea. Lo whai pia maa ua mo la mātua. Ai le ngalo ia te ia. O whamtala ina nei tala. Sa tele ia tangata sa le fia lo ma ua o mai o nei tangata I tonu ma ainga. Ai le muta I le lofo whai me tonu. Whamailan tala. Ua o mai le tuare tangata ese. E whaia I ailinga luenga o tala li. E moi. E leo tangata tauta so. Ai o tangata e loloto na manatu. E le vave se whai unga e whai tonu matu ainga. Talo whai lo pili. Se whai se tala masi ngā mai. Te vanile man. Matu uale ma ainga me se le ngaluenga ma matua whaleanganga I la so muli o te sema e tau sanga o tuana I atu. Ona o lona naunau ta inga ina ia whaafoisia lon malosi e whaawau ai le ngaluenga sa tau tua I le ekalesia. Le malo ai message ana whanau. Pei taita. Talofa I moonga o loto ma le anganga. O leo ngatasi ma le finangalo le tua. Wa amia o ia e lona matai. Ina ia o na maua le file mo moni. Le ainga pele o whai me tonu. Whaamalilie o tau finangalo. I se tau singa o le ato toa. I la auto peli. Whai me tonu. Al whai tua whawhine ia. Tasi lea. Tati asa o maua mai. Whai tua whine. Po lea te tele mai o singa mai wieka. Ia whai me ko lese upu lese tala. Whai uma me le lei mo ane tō whawhine. Moni ai le saunoanga tina a wieta. E le ma whai pe mena o mai a sho ta maa mateo atu matu to na I me wapena e le ma whai tu ue whai me tonu tu whawhine e me se whanau leta sina lea a sangatu o tupu o la o tautau langa le tua na ia o mai ua ia toi ave ina atu I le langa na yo matua peli. Masia o ainga. Whamangalo sio tolu. Ini ona sise la auto mafta. Se upu ma se anga wa tau le tamali I tutonu o tatu ainga.
alofa whaamangalo whaimitana. Le e kale sia pele, ai mai se le au whaipese tu whatasi. Se leo ua papa i lao tu whaafonga au whiangai ai ma o ngā pese. Ua tau si la fia uma o winga whai me tonu ono lona nau nau. I tato o whai pese e me se le kale sia. I le loto maua lalo, wha mole mole, wha maa ngalo au nā whai pese. Na yo mama tua wha leanganga. Se au nanga wha lea ua le sunga lea au. I le mawhtanga, wha le au whainga luenga. Malu ave whale. Tamato ina asiata mal mamalu au whainga luenga pulenga. Uti a sina taimi sa tato mafutai. Sa whaalia lo o tō wanga lelei. Ma aloa ia le sunga le a oa au sasani. Te leo taimi e whaitala maalie. E so o atua ia matai matala whaalia lelei. Whaamangalo lo o tō uso whaale au whainga luenga. Nana au whai pese, alofa moni i le atua. Whamangalo whai mea tonu. E mo e whai mea tonu le tau tala. Ai masofa e tangata i upu tala whai mea tonu. Ai mese whanau witi. I lona nau ina ia. Tā pena lelei. Mi ingo le li ia wā sauninga. Lana ote, lona sau wā o le amisia. Ona huso mtua whawhine whan malo. Le vahenga le customs. O le me mitsa i o whai me tonu i ana pine i e sau so o mai i ana whailonga. E mulinga whailonga al ami ma Navy, ma lingi whailonga whai me tonu pe a sau mai. Whaftaito a lofa whaftaito whai uso, whai tuangani. Whaamangalo sona si se to tonu la o tō maftanga i le ngaluenga. Ao whaata o tolia o ye tono Makati Intermountain Health i Ogden, Utah. Sa vai lava non tino alona loto. Mo o lava toi fia fo'i mai. A nā vai tau au tolia whan mai. Sava aia le alofangia. Mātou te le māsani ma tangata Utah. Pato a mao oa le Utah. Le eisi te mate māsani e na an mawhanau. Tau le ai au sese. Mission tō ulua ia sai. Sala mautua. Maulima mal whanau. Pau ia maainga. Pau ia tangata mate māsani. A ole taimi atoa sa whata o toli ai ma. Tau mawhai lava lona ngasi. Ua le longa se tangata yasi atu. Ofu alofa atu. Ta talo mo ia ilunga longa moenga. Le susunga al whawhianga inga ia Tase mai Siona, Utah. E le māsani. Mātou te le māsani sa mālotu ai. E le itu ua ai le ngaluenga te o fōfua lofa le sunga le whawhianga inga ma le mamalo le kalesia. E mamoli ai le whawtai,
Whai au masui o le ainga nei ma le whanau. Whaftai le sunga whawhiangainga ma le pai o le kalesia i le anga le le. Whaftai le sunga le bishop. Ia whaitalia pepe. Kalesia i aso ngatai. Syracuse, Utah. E mato te le masani fo. Ai o le anganga o le atua, sa muswina au auna, ia sa au o tuai, ma moli atu, o fo alofa atu, ma ua, awa ma singa mai. Whaftai, i ainga me se ainga whai me tonu, i le lango ina le mātofia o. Te leo taimi to te lango sua mai, ma whautua mai, ma whaamalosi mai. Sau se taimi ona sau noa tule i o tamā whaaleanganga. I le au wala sa whai me tonu, sa maua i mātofi. Hai o lona nau. Fia vea maawa o saswani. E wha wau le tofi o sio nauso. Ia ake ripa. E se fo il mawhanwhano lea mawhtang. E vai maila, mai vasa. Ai atatala noa. E se il mawhanwhano. Pe o se lutau leo maua ea awia. Ina ia whialo whani. Ma uso tuangani. Ma mato whanau. Pai uliman mau. E se upo o sasi. Ka mangalo au ana. E ui le matui ma le tingao mawtanga motusia leoti. Pe tai o le atua. O lo o manu o ia ma lo o lo. O lo o atua o te whaatua ia te ia. O le li o Yesu lo tato atua o manu malo i leoti ma le tunga mau. O ia fo i tato te talia ai ti ngā o leoti. A wau tato whaatua i lona maliu. O ia fo i tato te toitutu wai na ie woti. Paftai atu le sunga taitai. A meise lau whainga loinga tofi le tua. Mo lo wawa noa. Manuia tele toi sauninga tamale ainga. Swafo Yesu. Amen. Whai uina lo pese o i lo mon mau. I le pese wa saunia. I lana whanau a toa lea. Whaamautua i se mon mau ni ainga whaftai.
Ua mo te whāturo atu pa i o Sauninga. Sui rau sunga tai tai, rau sunga toi ina, te nane whai su mai pa i rau whina wenga. Manu mai whai pa i o ainga. Whai rau whionga te akonu toi ina. Ia manu Sauninga ua. Au whanga poto poto. I le manu o le alo le ola. O wale Sauninga mariu. Ia o le sunga la wao. Ia whai mea tonu tau. Tau tala malawa, tau tala foi ma le whai tete. Ia o asa mori mau whale anganga. O le sunga la wao. Te fia whao ngā ina le tusi a Paulo. I le karesi i Kolose non tau pue tolu. A ono whai pue luas furu ma le tolu ma luas furu ma le whaa. E whai tu aise mori mau le nei tae au. E wha pelo le whai tau wina. O mea uma lava tau te whaia. Ia whaia ma le loto. Pei se iwa whaia i le ri. Ai le o tangata. A wawa o tau i loa. E bawa e o tau mai le ri o le taui. O le tofi lea. A wawa au auna o tau i le ri o Keriso. Ina wa mau mai nei nu uli tau sanga du afsul ma le fitu. Ia sa longona lava le fia fia. Ina wa ma tau nu mai nei. Ia ma se whaidoa inga ma le au whai ngā ruenga. Whai whi au maa wao. Le ka le sia. O le nā teimi ia. Sa whai sina toa tele. O whai whi au no fo ainga. Ia maa wao. Ia sa mātou ngā rue whātasi le. I le amatanga mā ngā ruenga nei. Ai pe ona sila fia o le mawhtanga le o whai ngā ruenga. Ia e le tū mau. Ia mai se foi ma o ngai whai whi au no fo ainga. Ia mā o au kinana fau. E pūre lava le atua. I le whao ngā ino lana o whai ngā ruenga. A sao le pala au le atua. Eru lea nuu ma lea nuu. Ia e whape naona tū lai no whai ngā ruenga mo. A tangata ia sa tū mau. Ia i le mawhtanga le o whai ngā ruenga taimina mā whatua mau mai. Ia o le sunga ia le asahu. O le sunga ia le asahu. A o au so swangu. Ina ua mai ale soifua tau wina sunga ia meke. Ia ma se rapi ki tono kanana fau. Ia fo i mai la ua. O atu tau matrina, sunga whai a onga mai whare tua le lau mua. Ia ma mawarera awanoa hoi fiti, ia uma fiti toi fo i mai, ia ngāre lua i le kodisi, ngā ruenga whai a onga. Ia e rei bawase awanoa toi o mai la ua nei, whao ngāre atua lo la soifua, ia o wala na ngā ruenga. So sa i ele teimi, o nau a fia maua se tasi, a o au soswani. Ia e tau soswani mai ngā ruenga. O asa iei whai vai teimi nao ma o masunga ia lesa u. Ia, pe ana sila whiasunga ia lesa u. Ia e matua whai ni soi fōle to ina. Ia e sa lango mai lava lesa u i le whatinonga ngā ruenga. E le pōna o nofo o le whane. Te i awa tangi te whoni ia o tari atu o whai mea tonu. Ia, o le tala whai mea tonu, whai mai tamā, e mau se awa noe o te aru atu e iri mea te whia tānu atu ia oe. Te ia wale rei, su mai. Ia, sa whape naona whai. Latu whai mea tonu te whare ngā ruenga, mā tala noa. Ia, te ia whai mai wā, whio fui nāturo na soifua. Ia, e tau tua le kāre sia e ale le tofi la wao, so soani. O fasiri a whai mea tonu, o mga e kala ngō masu sana. Ia e ata whai mea tonu e lehai. O fasiri a tō whera Susana, e whai mea tonu, o Susana nei lanu tāwari. O rua mai kere kau ia Susana na pafuanga oe, pia sau whai whiau. Ana le ata sito ina. E pia le moli mao le whare tui a Susana. E le lewa tele le teimini nā whatua umatunu mariua rono uso.
Ia ai sa fai me tonu fai mai wala ngona lava I lona loto. Ia le fio fui natu lona soi fua mo le tofi de fa wanga wenga lona uso. O fai a fai me tonu wala dei o le ala masani ona ui ai tangata fia suenga au afso soani. Ia tu inatu la tu suafe pulenga tanga wenga. Ia ta pena lo mo suenga. Ta fa pena on fai. So anga sunga ia fai me tonu ia fai tau tu spa ia ma sauni atu mo lana suenga. Ia awa umatu suenga mo lo tala fia ia wa o manuia le fa mo moe. O fai me tonu e peona mo li maole to tele. O tangata file bu tangata ngu fo. E o foi le fatino ino lana tautua. Ia leo se tangata so ona tautala, so ona pisa. A ina wa fai mato mo di Krismasi. Ia peo inasa mo se avano le nei ma futa mo sungula wa. Te mina le laiti a kono a fai me tonu. Ia wa peo lato a fai pese sa tu inatu le I luma whale mautas, sorry, ai, ia pa whale ngarwenga, e lato te wina I Krismasi uma. Tu atu I lato awhai pese, a lofo moni. O le maadia ia le tapene ino, te wha moe lea, mai se fwoi la awhai pese lea. A wā me masani, e o watu salama fitu. E o e amata le, e wha moe, wha tu ai mo li mo me uma. Haru le asu wha la ina salama o fitu. Ia, ai o lo la fiafi taimi e mana waile, sunga ia whai me tonu mai, ana ngā ruenga. E sa wai whai me tonu, pa ai ngā ruenga woman whai. Ia, toe, te lai lalo uma, mea sa tina ina ai, salama fitu e whatu. E se fwoi ai kia, whai me tonu lawa, la kumaia. E peona sa no sunga fa fe ngai ngai a DC. O fai longa le na le tangata e nau e fia fai se mea le lei, fai se mea sidi mo de atua mo lana ngā ruenga. Ia, e alu atu a fai me tonu, toi fai uma mea, o atu fai masala mo fitu, ia mo lato a fi pese, au fai pese. Ia mo fai mea uma lava e mana o aia fai me tonu. E no fo fai me tonu tai au tau lava da fiafi sei longa umar ngā ruenga ia patua malo ruai lea o le se aso lulu o sauni le loto le e kare sia pe ona masani ai a o saule ta vale le ti akono to ina o vai atu lai e le umar ngā ruenga fai me tonu a lulo le ti akono to ina o ki ngia ro fai me tonu e va aire la fai le loto ala fai a meia ia ngā le ata asto ina a lulo fai me tonu fari toi sau ia whairanga la i mo le rotu mo mea uma. O le tangata e le maro lo. E le maro lo. E ui lava o mato I loa e le o le taimile na e le ato atoa le leilo na marosi. Ia e le maro lo lava whai me tonu. Nau a ia sa ui whainga ruenga le atua. O nei mea maaria ia ina wa maua le maftanga mo le sungara wa. Ia i le maftanga le whaida o whainga ruenga. E le mawhaianga whaangaruina le auna nei. O le e le taimi sa matu uen ngaruenga ma tu atu ngaruenga ia whai me tonu ma Susana. E la te wa aile ngaruenga ma whatinonga mea uma. Ia masala po le taimi lea sa fia ile e karesia. A wa ma o se mea, mata lava le sauninga. Le sauninga le karesia. A tai e whai me tonu lotu. Tolu suru minute uma ma le lotu. Uma. O le maadia ia le, o fai me tonu e le tau fua le, ia a waa sau fai whaau longa pune la. E nai fai whaau ma waa o pie e tau ma fai whatai tai stai o isi fai whaau. O fai me tonu, e sawa ia, sau sawa mea uma. O visiri atu ia fai me tonu le si aso. Tonu, fai singa pu uro rau. A le tari a fai me tonu, tamara, o le launga ia moa e konga pupu
wā a umi a rongo inga, wā alu whātasi me pelo. Usu au pelo de karisia. Ia, o te ria lale, le mafuanga, e pēo na sau noai, sunga rā wā. A lesi tofi a whai mea tonu, nei roa le tō tere de karisia. O whai mea tonu le tō pese reo o whai ngā ruenga. So se mea mato te o atu ai, whai lotu ai, whai mea tonu a o rana ngā ruenga rea, o e tō pese. Vai tātou pese e usu i tātou sau ninga whai. O le tā ua le ngā ruenga rea. I mean, e tā ua le ngā ruenga rea. Because e taimi mato te o atu e whai lotu. E reo i aini o whai pese le kāresia. Nei e kāresia e wha o whai pese. Pere e sau ninga, e re au wai o whai pese. Pe o le sau ninga le whai lunga tunga mau. O le aso ruru mwai atu nei sa whai mato mariu fōt. Ia, nā mātou rā tō tōru, o au, le aso u, meke. Wa tau tangi ro loto i le aso le nā. Wa o mafo whau, sole. E reo i tātou tō pese. Au ki kiro aku tau rua lea, o whāpea. Oro. O wha hoki anu wha boi moisoi. Ia sa oa, o matu de mariure nā, no ora alu atu ia fotu, whai a fotu, wha maruru atu. O sola le tō pese matu a whainga ruenga. Ia meanga le o pau ruai pese o le mariure, nei aso. Ia nā le ata ki tō ino fotu. Ia a mea ia le ngalo, i le ngalo ai sunga ia whai me tonu. Ia ta iro lai le pese le rā usurunga tungu mau nei aso. A tonu e tau le leia, tau le leia e whai se matu a ngā pese pēr o sau ninga nei. Pada o whainga ruenga, i nei e le leiru usunga pese. A mea ia le ngalo ai sunga rā wao ia whai me tonu. O mo i aus te ngata le e whire mu. A le taimi sa mato ma futa ma sunga ia whai me tonu. Ina wa papa ia ina rona tofi a wao so soangi. E se le maa nei o le whaasoa. A le sunga rā wao. E fia whai mea tonu e whaasoa mai ia i mātou, ana mawhauwhaunga. O mea e whaaderi a tiri e ngā ruenga. Fia e petu whaai ma tala noa ia i le whaatinonga ngā ruenga i mai se lava taupu siri. Ia wa le loto fo i le taupu siri whai mea tonu. A whai mea tonu a ia, e whai mai ana le tala. E fia i e taupu siri o sto ino e dia. E tala noa whai mea tonu i le tō whāna loto al taupu siri. Ia le tamā tō ina malo lo. E whape nao na whau mai fo i ana mawhau whaunga pe a mato tala noa. Whaasuru toru tau sanga nue ai a whai mea tonu. I lau whai pese dea lofa moni lea tua mai lea matanga le tasi iwa wale toru. O le lato whai pese lava dea te i o lava ina wa whala au lea tua ia i lana au auna. O le rua whamade iwa, o le taimi le nā. O lae tai ati sunga toa ina ia Valentino. Ia ma le whare tui a mine pase te ngā ruenga nei lu uli. E o lo tau sanga rua whamade iwa. Ia whau ina loa le tofi ti a kono. O le sunga ia whai mea tonu ma le whare tui a Susana. E lalo lava o le vainga le sunga le whai whi au fo mai. To ina malo loia e dia. Ia ma le whare tui a ngalo ane ta se. Al tau. Ia su e loa sunga ia whai mea tonu su e ngā a waf sosoani. Ia e manguia lava le wha moe ta sanga dua. O le tangata e whangarong tā. Awa ese a tau tua tangata. Sida fia lava le atua. E soifua ngā lue o ana au auna. E peo na sau noa le to tele nei aso. So se wha moe lava e whai i le nei e kāresia. E re tai a misi e whai mea tonu ma Susana. O rea matanga le nei tau sanga sa a matai le whai ngā malanga de mariu. O i nā o i loa ai.
o vaai ai o le o iai a pai me tonu ma Susana i mea whai rao whenga aduanga ma le karesia. So i whai whai marisi ma liu pa pena fo. O aru aru la ale teimi sa tu ua la ua le maftanga watala vai. Ma tala no ma tina aduanga. Ua o tau popole le loto. Wa le matotu ngā tala sa whai. E uma tala vai. Sala pot whai unga yang wani. Toi fo i mai. O matu yang wani, o matu Februari. O i ngā o ma fau. O le whai ngofie tala vai o whea ngai wa. Whai me tonu. Susana, loto tutere. Loto tutere. E le whai ngofie le maftanga o motu sia ma. Ma sunga ya whai me tonu. A oi lava. O le tina o le tala le nei. O le ngasa ronga le soifuanga o masani e tātou. E ui lava e ti ngāle. E o mai o le oti. Ai o oma le tapena le atua lo soifua. Mo le nei aso. Ia mo le nei wha moe moe. Pape nā foi wha nā o whai me tonu. Malona a inga. O te talo wha ma whana le atua i ate outou. Mo o pēr whire bua le atua. Whea ngai ma nao pongi sā. Wha lango i le atua marona nganga. Ia e nā te au mai ere mauti noa. Ma le wha moe moe ola. Ia ina ia mawhai ona wha o aole. E tau tua e awa na whaipea. A wale atua malona whina ngalo. Panuia le sunga taitai. Uia foi pa i ora o whainga ruenga. Pa i o ainga o poto mai. Mai se foi o whainga ruenga. Ia whamanguia le atua. I to engol nei aso. Ia vea mea umala tātou whaia. Mai se foi pa i o ainga. Whai ma vi ingo le atua e whaamvau. Amen. Ura i atu e watu le whamaloma, le whaftai tele, i mo li mau mātango fie o lana au auna. Tasi nei maliu, telefoi le sona o ngā ua mau ai, i mo li meo le tūlanga mo li mau. E le mo li mau, e le a tol mi nute, a o le a tol mi nute a noa. O le mo li mau o le ia konto ina na na tūlai mai lawa whaile na mori mau o le au na loto mau lalo e le la ngona solo na leo o le tangata whamao ni umaro mal mori mau ai wha umai upuia alu ina alu o winu malie i lau tautua ia manuia lau malanga e le a tolmi nute ngai papai mai i le loto le moni o upu o le moli mau, pa pena ho inisio o moli mau le ainga sa tango, o malia le ainga upu ia na wha umai le moli mau a whionga ia fotu i lau tautua, ia manuia lau malanga. E tautala i le wha maoni ma le langona o le leo ai o le tangata e whai me lei, a pena ho le sunga le whai whiau ia alisi, ma mo muonga na tō lau wina, o le pele a mātua, o le pele a nei a inga, e le whaia iai ni whiau, e tū lawa e alo e whaile me fia iai o le musika, o le awa uina o pese o ngā ruenga pa ia le atua, o le tangata e nau e whaile me le lei mō le alii. Ia, ma le molimau a le tina, ia Susana, whaafitai Susana molimau, wa e soani e whaamawhanawhanaina tangata uma. Wa e alu na alu lau molimau, e na wha uma i upu ia, a e ui lawa i le matui o ti ngā o le oti. Mai, wa e whaamawhanawhanaina le nei au fia, ui lawa i na le mawhai ngata na wha matu ula upele. Ai o lo tātu wali o Iesu,
tātou te malu ai, o lo tātou olo mau alunga, o le na maliu ma toi tū le tunga mau, ia o tātou malu ai. O tusia le lei upo au tō moli mau, ia e tau alunga loi le moli mau o le tamā whalea ngang, ia e pio na whafonga ia ili nei au fia, nae au tū i le me uma e whaia, ia e whaia e peua e whaia i le atua e leo tangata. Māsani a whaia i tangata e leo leo al, tau tua, fia i loa, mana o i vai mai tangata. A le vai mai wāro e whapa o mea, ina i loa mai mea wa e whaia. A o tangata e tau tua ma le wha maoni. E le lei mea na te whaia e whai ma le file e mū. Ngā lue ma le oa, ai whai mō le atua. Ia, whaftai tele lawa i lau sunga le tamā o ngā luenga, ma le pai o a inga, i mōli mau o lo tātou tamā. Le atu la, i atu le sunga i le whai whiau o le whai lau tūsi o le pūlenga, o ia leo le ana o le wholeina le tūspaia, ia mana o maia se upu wha mā whana mō tātou. Whaftai tele le ono sai. Sunga le whai lau tūsi o le pūlenga, te ngai a motu tau white. O le whaitawino tūs pa ia, whaonga ina pēr le whaasinamanga o le tūsi whaitawaso mo le nei aso, mo mai le i le whengainga whou. Tana leia Yesu Keriso na whamawina e mātaio, lona mata au pe se funu. O te whaitawina le whai upe lua sifu marmanu, e ngata i le whai upe tolu sifu matasi. Whaafunga maia, ia whiora pa ia lo tātou wari. Aua fwoi tau te mātau i e whasioti le tino. Ai rātou te le mawhaia o na whasioti le anganga. Ai le leo no tau mātatau i le ua mawhai o na whano ia te ia le anganga a toa ma le tino i kena. E le whatau lia ea i manuiti se lua i le asari. E le ai fwoi so la ua e pa ui le ele e au noa malo o tau tamā. A o tau la ulu lava o whaitau lia umaia. O lea au o tau te mātata wai. E sili o tau i manuiti e tele. Whamanuia mai le tua i lo tātou whanongolongo i ana whiong pa ia. Tu mau i a te iarwe inga. Nei o le whāvau. Amen. Lau ere swafa malo le atu le tamale alo, ma le nganga pa ia. Amen. E le whaitau lia ea ni manuiti se lua i le asaru. E le ai fwai so la ua e pa ui le ele e au noa malo o tau tamā. A o tau na ulu lava wa whaitau lia uma ia. O lea au a tau te mātata wai. E sili o tau i manuiti e tēne. Mātaio ma tā upe se fulu. Se mā engale nā o le whai upe lusi ma le iwa. Tolu se fulu ma le tolu se fulu matasi. E mawai le wha malosi mo i tātou. Pa mai le manatu au tū e tu sai ma le wha sinonga. O le tusi whaita wanso e wha pēr. Ai aua tau te mātata o te iate o tau. But do not be afraid. I am with you. Ai aua tau te mātata o te iate o tau. Ele whaingofie i tu aso whapenei pe au i na whamawai atu i se pele. Ina ua motusia ma aftanga pele ma mamae o no reuti. E tau sa ili ma wa ili upo re ngangana.
e sufi ai le langona mawhatia ma le whanoa noa. O ni upu e mawhai o na utufia ai le loi mata malingi ma le laufufonga pa u. E ui loa foi i moni mau ese tau tino nisi ma whapea mai o le aso fia. E whamangatu ina ai le sauifuanga o se pele wa a mia e le atua. Peitai e le mawhai o na soloi e se ai loi mata maringi. Ma ave e se ai le loto mawhatia ma le nuti momoia. A le mafuanga lea o le whamatala ina nisi. O le oti o se fuala au e inu ngata. E o ono le taimi o le ufitia i le angapongi sa. Ina watatala te tea ma motusia le mawhatanga ono le oti. A le natura leo le soifuanga. O le aso e taunga le muai. Ma le aso e le taunga le mua. Sila le ke riso i ona so. O i la tau o lo whengai ma le mawhatia. Le mautonu o le fefe. O puapua ngā ma le tinga se iao ai le oti. Ma ia whetalai atu iai upu e whamalasi au. Ma whamautu ai o lātu loto. O upu e sili o na malu. O upu whamawhanawhana i le tausinga alofa. O le tausinga alofa le atua e whātāua ai le tangata mawhatia. Whātusa e le keriso le tangata I manuiti e sili o nei titi. E whaali ai le loloto o le tausinga alofa le atua. I mea uma o le olanga. E o lava I o lato whanono. O le awa ato le keriso I ona soo. A whaie manatua e le atua manuiti. O lono winga. E sili o na sila le atua I le tangata. I le mawhatia o le na ia whaia I lona whātusa whaia. O le tausinga lo loto ma le whai tete le atua. E le mawhai o na avesea mai I le tangata I lana wholau. Ua tangi ai le tāua o le tangata. Ma taimi uma o lana sāwalinga I le atua. Pai mai le kewisa. Au o le fefe, ma antu atu wale e pea o mai le oti. O le oti o se mea tau whamatau I le soifua ma le ona. Au apolo ina le tangata. Ina ia wawa ai I talatu o le tino. E ui e mawhai e le oti o na avesea le tino. Motusia mawhatanga mawhanga. Pe tai le pule ma o le malosi o le oti le anganga. O lona winga. O lanto uma wa vala wina e le atua. Ma whama nawa ina lanto whiau. E peo na mua atu iai le uso. Le susunga I le awao. Ia whai mea tonu tupu tanga. O le antātou whamawai, ma whātou whātu iai le aso. O lo saonga le mūlo na nganga I awa lo tātou li. O le wholanga ke viso. Pa ia o ainga na lua I tututele mai tutaulani. Pe ngainga ma le ekalesia. O uo ma au mea mamai a inga ma tau ai.
a inga whare malo o le susunga i lea wao. Le whare tua ia Susana ma le whanau, whano noa. Aua le mata tau pe fefefe o te iante o tau. O lona winga i suia le fefe, ma le matau i le whātua-tua o le au mai o le atua. E ala i lona tau singa alofa. O whai mai di. Ma whai loa mai e ke riso. E leo ma mau le atua ma taimi o le whanono. O lo whātasi mai o ia e ma whai o na tātou ono sa ia ai ma whitianga lo loto. Ma le mauti noa lo ia si o mia i tātou e lo na lava lo. Susana, ma le whanau whapele nei au fia, a mai ke riso. A o tau la ulu uma o whaitau lia uma ia. O le tau singa lo loto ma le whaetete a le atua, e si la fia e ia le mamafa. O le loto nuti mamoia, e le lilo i le atua lo tātou whanonoa. E le ngalo i le atua le loi mata malini. E ui na tātou langona ina le ti ngā. O le maafutanga mo kisia. E tātou te tāofi mau le whamoe moe. Ua matu atu le ngana o lana au auna. Le nganga o le tamā o le uso tuangane. O le sunga i le awao i a whai metonu. I awalofa o lo tātou. E ui e le toi waaia o na foringa. O le ale toi whalongoina lo na iu leo, ma lo na siu leo. Ai le ngalo le nei au auna. E ui e ma vai le puao i le taiao. Ma le afiafi e le toi waaia. Ai o la ola pea na ngā wenga. E pei o na tā ua e mōri mau o le nei sauni. O le soifua tau a ngā ina. O tā leni, o a ngā waa na fo ina iai e le tua. Sa ia whasoa mai au soifua. Ma ola peo ia. A lana tau tua i totono a ina. O le malo o le nu. Ma le e kālesi. E mana tua pea. Ua mapu atu ia i le aolo tātou li. Ua anu malanga e le toi foi mai. Pei tai o na soifua tau ngā ina. Tā leni mā ngawaa. Sa ia whaasoa mai. E whai le nā mamana tunga ola. Ua whalai au i tātou ina iau tātou loto te tele. Ma aua le mātata. A wau le na whaia ma tausia i tātou. O lo ia tā ofi mau i lo tō soifua ma lo mātou ona. E le tatau o na tātou whaanoa noa o na o leuti. Aisha. O maea o na au mai e le keriso le mautingoa. O le tūnga mau ma le oti. E le o le mūta anga lea o le ona. O lo iai le manuia. Ma le ona atali lo na malo e whamamau. E pei o na mua atu iai le sunga i le awa. O le maliu o ke viso ma na toi tū man malo. Wa au mai ai le mautinoa mo i tātou umare au whātua tua. O le oti. O lo tātou mana lea. I lo tātou manuia. I le malo e whamau whātasi ma lo tātou ni. Ia whamaise, ma whamawhanawhana le nganga o le atua i a inga na lua, i tū tele ma i tū taulangi, pa i o le kālesia, pa pēr le whanitua i a Susana ma le nofanga.
ia manuia la malanga, sunga le ao fai mea tonu, tupu tau, ono Yesu. Amen. O manatu o se ukulele lea ua folafolaina mo o esu usana ma le whanau ai mai se foi o le nei au fia a teitere lau sunga i le whailau tusi o le pulenga mo le upu tō matau i nai le nei mamalu ai mai se lava o le whaletua ma le whanau ia ma le pai o ainga le foi sa moli mau wha ta mau pulenga o moli mau lava ia sa o tō whaia o mea foi ia sa o iloa ma waaia i le soifua sunga ile o ia fai mea tonu ai ele me o te mana tua ia le nei tangata tu lou le suafa o le ainga ma le tofi o le tala le lei na ia le kilisimasi na uma ia matou mo li kilisimasi mai Amerika o ainga o ae wha mao popo o tuu ia tingi pusa o na au mai lea e tele lava mo li na au mai fafu a wa mai mo li woso mai tai le malai vale le maave le fale au le taimi le mo lava au tele matua masani le lei le au auna matu watu le tai na matu wo ma le tupe tutongi ia matu mo li ai tei wo matu wat o fai mea tonu le no fo mai ai io na fai mai le lau ai o musu atu wa level mele o le rua fes fu balu e po le tau amatanga ai fai mai se o le alo so di ai o le fai mea tonu e a muli ai o ia ma o mawal masaninga ia no o mana tua ia le se ia o lava ina wa fae tofia o ai moni le lei moli mau e te langona ina moli mau tau fa pipi ma moli mau e fau mai tau fa mana e so i fu o tangata o maliu ai te langona i lo loto le moni o moli mau ma upu e au mai e fiso ta i le lei ma le tangata o fai malanga e loto mau lalo e anga malu ma anga malie e le tau tala so o fo e sa fai fianga le pulenga le krisimas ia e moni lava sa inu na ia na ipu ai le tele na wa ia al tangata fai mea mali e mali ai lo loto pe au rua tala noa ma feso tai ia o mela lea ia aluia oe na e alo e fai lava oe lo moni mau wa o moni mau ia mātou te faia o moni mau lava fa al tātou mafutanga ila lo nei ai mātou te matua i oe mataritonu a fai o mea i o lo moli mauina ma tusia ma fa mau ila lo nei e le ai foi se fesilingia me foi o la moli mauina ile e au ina urua fea ngai ia moli mauina oe lava i lo tātou matai sili tu sana o le upu lea o mātou e le inia mātou launga o le upu mātou te launga tuai o upu lava wa au mai e tala le lei o po e fai mai e su e tau i tangata ma tau i au lotu o na mātou o mai lea o tau watu ai le inia mātou la au mai peo tu la fale ma matai tu si le sa fai tau watu e motu o le tu si fo ile o le nei asu sa o te pena iai le wa fola i nāt au le olanga masa lo salo le au so na mafu ai o na o le ali a fai o ia o le mesia e pule au i mea umalava. Ai sea e mafuantu tupu mea ia tātou. A fai o le tangata lewa wa o mai tātou te talitonu ma tātou whaatua iai. O a mea ia te whaalongolongo atu o le tau mai. Mafuai o na o le ali i upu ia. Na ia le upu a matai mata. E le sili le au na i le matai. Ele sili le tautua i le ali po ai lava. Ele sili le
O ia mea umana e whamatala Iesu. Ale au onga Iesu vai. I le mwhaina ola o nautou ola e oti le matai. I le mwhaina tau mana o tau te o pēre mata ngō fie ma le mana ia nei au tau lot. Ai pua ngā tia le matai, ma le ali isili, ma maliu le matai, o wheni mea o whapena. Tau te mana na o tau ola pēr ma tau fia ma tau manuia, ai safa le matai. E le isili le au na ilona matai. O tu langa mai e sa vali ai ma ui ai le matai. Ia e ma fau le loto o inafo e sa vali ai le au na. Ia lea lau na talai loa leo Iesu pe ona sauno atu le. Ia na upu na e vai. Aua tau te matita. E o i mea ni e le manatu i ai le lautele o tagata. Mai Iesu e o i mea na o te tausia. Ai po lea lava ai silia oe. Silia oe i mea uma. A whai oti ni matai, tau whai na oti oe. A whai maliu pua ngā tia le ali, le pule o le ainga mai, e tau whai unu. A leo aonga, e tau alunga mea uma. E whai lai na toi tūle matai. Tau whai toi tūle so. A pua ngā tia maliu ma toi tū, lea na e au maia le launga māneia. E wha umai au upu, ma e wha mawhana ina i mātou, o le ali na maliu, maoti. Maliu foi, whai mea tonu, lea e le taona na oti rona matai, ai ola pēa ia. E oti foi tā ua. A o le aonga o mea sa wali ai Iesu, mea foi nae tātou te sawa wali ai, a o maualo. A o le loto maulalo, ma le ngalua e file e mū, ma leo foi na atu o na ola e whai mea mai a ea. Whea lava le wāhenga o le e kāle sia ma le tala le leo e punau mai ai, punau mai. Wai ese le mānei o louta oto tu lou sa o ninga o le awa. Ai whaalongolongo i o moni mau o le tangata na sa wali tu langa ao lona matai. Ia, wa lava le launga a motu, wa ato toa ma le lei. Ai alofangia e le atua sana i e tali tonu i upu o le tala le lei wa fola inat ma tātou uma. Whai wa whai mairo tātou ri. Au atou te mātatau. E sili au tau i au tātou tali tonu. E whai e le ari. I si fo i aso le lei. Ma i si fo i awanoa le lei. O le a whaalia le alofa o le atua. Mo oi, mata mai. Ta pena e le atua me le lei mo o tau. Ia wha mawhana ina oe sana, whaftai o malia lo uloto i la ua mawhtanga. O malia le ainga, o malia lo tamā, ma lo utina, o malia mātua whalea nganga. O le vi inga leo le atua i lau pele, le na urua whea ngai, ai mātua te tatalo, ia wha manuia le atua oe le whale tua, so ni atu le nganga o le alii, ma ia e manatua upo Iesu. E le siri po oi lava. A whai o te oti, tau whai na e oti. A whai o te toe tū. Le aila, o le upu mule na, o le ola, ma le malo. Pa pēnā fo le soi fuola na au auna. Ia, tāo whimara le whai ngā malanga. A ia, sao whangā, ma maua sona no whanga. I le malo, le lei ma le malo file mua o tātou matai. O le vi ingo o le atua, ia, o le pese wa sao nia e lau whai pese. Pese wa sao nia e lau whai pese, whai tele, le onusai. Kai le whapale mai.
pe al nei pulenga mo sila fie te ngainga taulang a fai se maliu se afio anga po se aulot ia awa nei toe so ona wala uina pulenga e o mai awa e to telefoi au auna mo fe ngainga mo fai fe au ale afio anga mo e kalesia ona sa wai lava lea wa umi lava o fa pe aina al maliu nei o te i le wala watu le whailau tusi o le matanga luenga. Wha maruru watu toi ina. Mo le fina ngalo le ti a kon toi ina. Mo le pa iyo whanau ma a inga. Yesu mai e ta il sao ninga. Sunga i le au au. Le mea lea ni meane wa leisia wanoa le pulenga. Ia ai a moli te lea tu lea nganga o le whaafitai. Whaafitai lea ngale lei. Whaafitai le whaaloalo sori ai. Le tama ti a konto ina o le maupu e le pauai I au atu lasi mea wa e whaia mo le nei au whai ngā luenga ma le nei pulenga ia ono u whaano I atu le ia u saunoanga lea la u whao ngā ina e toi mamoni ma awatu ai lea nganga woa mātou winu malie I lo wanga le lei I lau tautua I le atua e ala I nei pulenga ua malie le loto o mātou winu malie lau whaaloalo, whaaftai le pa iyo a inga, whaaftai susana, le lala mai o tō mātua whalea ngang, ia leo whaoa ma whaonga ina le pule la, e mawalunga lau tō whaaloalo, mai o rea mana tua pēr, ia tau ina ia whaamanuia le atua, whaaftai au whaipese mani nei mamalu, tala mai o ao, ono sa ina ia whaamamalu le nei sao ninga tāua, ia te o tau le file mua le manuia o le atua. Ia o leo tātou whaai o le titalo wha manuia. Mātou sa au ne moli atu le tino malio o lau au na o ao. I lona oli sanga tu mau. Ai mātou te le tu ualo malu tāpu ai. O mātou te talo ia whaai fo mai langi au wha manuianga. Ma lau wha maa whanawhananga. E le tina e a susana ma le whanau le pa iyo a inga. Ai mai se foi o le nei ma malu o lau au na whaife au ma le au lotu. Ia to ia I mātou iau lau wha maa whananga. Mai ai o mātou runga uma le manuia o lau fio le atua lo mātou ta maa. Lo fi le muuma lo walofa Yesu o le na maliu ai na toi tu manu malo mai. Maftaina I mātou e lo lava nganga pa ia I le nei tu aso. E o I le whaamavau e whaamavau lava. Amen. Ia, ia lo leo e whai sui o ainga. Ia tue ngā whakakere la sua e tētai o Saurina, la sua e tuina, siaka, I mamaru o lo ngā rewa. Ia tue whamaro na whakakai, I Saurina sa whakakai kuku iai, I wāre, wala pia e poe. Sua e wāo, ko whai o whanakoro. Kai sa wanga ma konfie, sa wanga fala I au, sa wanga malosi, sa wanga fala keni. Mese lo foi o finalo le kua, e o ma vinga le yasu, e o vai sau ngai pia, o mano ai, e mese o tua ma yalo.
ia o wifo le whaku, le lau o le asu, ia ai, whionaro no loko ia, ia kupu mai oro tālau lau, fua mai fua le lei, i e o kaku au langi, e mā kau kalo, Manuia lau sumai te tahi mana nā wema. Uro ko so ko muia tingo i siri de ana. O pe a pena la wema. E wala ko wala winga. Na ko kalo ko le kua. Ka pe lava. Rufa i ko me langi anu ka muiana i uro manu lau nā wema. Ya, i uro ko so muia. Tai foi, pe io. Fai ngā fio mai. I asa i wasa winga le sumai te wao. Kai ko mai ka ko mo winga le lofa. O le ana le lei o te kua. Tai foi la pese. Ya winga le kua. Lofa le tumo pea. O si fo marie. Ya wala na welo lo ko ke mai le winga. O winga le kua. Ana ka ko ko kalama pea. Amai ana ka ko sa winga. Ka kuanga kulia i wekeri maupa o kwema ni wakuya suyai mulmuli o kule ki umaliu na makoma na wao em tau whainei aina ia awas ka mufkama kari visua le manu la whikawema ia meise le awhia o koko le yasi ka kulego ki yasi ia mwhaso solo e ka koko kalama o ngā mo whalakalaka kule le awa me whaalalo Ia, nau pekainga mauri ngai kai au, e karkungunga e whai mafonga sunga to ina ma le suato le kulenga, te ala tātou e tasi ia peo na saunoa, tanga loa tusi lava, e lau saunoanga wai nei aso, te whamambuenga pa io ainga, e a tātou whamawai atu, e le uso au auna, le sunga le hoa, ia le nganga lea ma le whalala, a tai. Kalau atu male whalala se o tātou tutulai, ia se i molimoli atu le vā, ia o le sunga le li au au, ia ngā i lona mauta, e mafutai ma ainga, ma le nganga whalalo.
once again, families and friends, welcome again to Mr. Faime Tonu Tupu Tau's celebration of life. We're heading down to last ride home before burial service. Love, thank you everyone for tuning in. Silent strength, you never needed the spotlight. Working hands, building dreams from nothing, so we could grow, never go without something. You never said much, but you always showed love. A real man of honor, sent from above. Oh, let's all to
thank you everyone for tuning in as we celebrate the life of Mr. Pemiatonu Tuputau. Malola wale yon sai everyone. Big shout outs to the Tofanga Malu funeral service. Thank you, Mr. Eddie, for your services. Malola. Also, thank you to Khaltua Tufwe. Malo, thank you for tuning in. Also, to all the Tau families tuning in from Mount Island, nieces and nephews, grandchildren. Yeah, Malo. Thank you for tuning in as we try to bring to you this live coverage of your beautiful life of Mr. Pemiatonu Tuputau. Malo. Thank you, everyone. Sauni
Alofa pea mo oele mo. Yeah, once again, fans and friends. Also, big shout outs to the customs department. Malolava. I think we're motorcading down to the customs main office here at the airport before we head back to his home for his final burial service. And this will be his last ride to his workplace, in which he has served American Samoa for, I think, over 30 years. Once again, thank you for your service, Mr. Faimea Tonu, Lolava, and also to all the customs department, customs staff, and thank you all for your services. Lolava.
Every morning you rise before the light. Silent strength, you never needed the spotlight. Working hands, building dreams from nothing, so we could grow. Never go without something. You never said much, but you always show love. A real man of honor, sent from above. Oh, ole totua, ole aina. Ia so saenga lue, ai mo mato. Ia moinga, alofa elenga. Ola ono sa'i, ole malo si malo. Fai lau tautua, ile loto whaamahoni. Whaafetai a ue tama ile ufamoni. Thank you, Dad, for the life you gave. Whaafetai a ue tama pele. Through the storms, you taught us to be brave. Love for now, ia manuia pea. In your eyes we found our way. Always said tamalele, we love you more every day. Whaafetai a ue tama. Ele fai ngofi, ai sa e tuma. Ua e nganu e mole luma na i fo. Ele whaanga laina, loanga lele. Ole ali, ole aina, whaaloalo e tuma i loto. Thank you, Dad, for the life you gave. Whaafetai a ue tama pele. Through the storms, you taught us to be brave. Love for now, ia manuia pea. In your eyes we found our way. Always said tamalele, we love you more every day. Whaafetai a ue tama. For every sacrifice, every silent prayer, every moment you stood tall for us. Whaafetai tama. Yeah, once again, fans and friends, Marolo Benusai. We're heading back to Mr. Tao's residence for his final burial service. Marolo Benusai, everyone. Manaya, manaya, lelani. Hele toe fa ano apetinga. Manaya, manaya, lelani. Hele toe onifa tofa. Also, once again, big shout outs to the Customs Department
thank you for that tribute, farewell tribute, Malo Lava. As Mr. Tau has worked for Customs for more than 30 years of service. Thank you for all your services, and then also especially to the director and then also the Customs Department, Malo Lava. Thank you for all your service and your tautuas to our community. I'm Taitele for that farewell tribute. Malo Lava. Thank you, everyone. Also, thank you to all families. Thank you for the shout outs. Thank you for tuning in. And also the positive comments and feedbacks. Ma'alola, we do appreciate all your feedbacks and comments as we try to bring to you live coverages of beloved loved ones' final moments and final days here on earth. I appreciate all the feedbacks. Ma'alola, thank you. So far, how sweet is the heaven. Leave all of your dreams behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. And let's only fly so far. Thank you, everyone. Yeah, we're almost to Mr. Femetuni Tau's home. Ma'alola, once again, thank you, families, for riding with us. That was Mr. Femetunu's last ride to his workplace, in which he worked for over 30 years. Thank you to the ASG Customs beautiful farewell motorcade tribute. Thank you for your services. If tomorrow all things were gone, I'd work for all my life, and I had to start again, just my children and my wife. Thank my lucky stars to be living here today, 'cause the flag still stands for freedom, and they can't take that away. And I'm proud to be an American, where at least I know I'm free. But I won't forget the men who died, who gave that right to me. Rafio le do Carlo ma tamaya tino e le ana mua ya no ko fenito. Ja, lo to fala. Moglie quello che pusile pusile il cala. Ya, lo suma fala mabaina ya ola wao mai lo ngadue official procurement pakasi male naya Susana ya mai lo ko fala. Ai faralo, mo ya ho. Ero kalo mo ngero kisa. Ya, ko fala le suma ya wao ya fala mabaina. Moglie quello che cucina, pusile il cala. Ya, afio mai ala finalmente. Perché fa un buon lavoro per fuoco. Il senso finalmente
Bayadele, kalau yaya sungai PK awal le. Kiume. Sungai renga ni kamu boleh nak sungai PK awal. Ya balik sungai le. Bishop. Ya Bishop apa naik? Oh ya, sungai Bishop. Ya, oleh kalau le sungai Kop. Hai ka lalu. Oh ai ba. Ya, memori aku le. Itu sudah dua salam kala. Hai Pak Aso. Ya, balik ke pusing kamu apa? Memori aku kofa. Ya, kofa ngal sungai Bishop. Ya, mau lo kau kasih fefau. Kamu dia susah nak kira fefau lo mau bisa. Ya, fefau lo yang ris fefau. Kau kemana main aku lambat bersuara kau fefau. Ya, oleh fefau lo yang semua fefau lo bisa. Hai fefau. Ya, fefau ya. Mulai sudah Ini kayak info memulai ya, pagina na pinaglaw ng mga tuki din. Yung ilang boleh. Kasi ako fascino niya ay dia lang ay fintao ko fina la canisia, ma ko pinagkaliya kung fala ng fuba at kung kuino. Ano finalo fu niya, ay la finalen. Ya, yung kaya kung kuino ang ko. Maria. Ya, Pak Maria. Yung kuin. Ya, Pak Boga. Ya, untuk fale memuliakan kasihlah Allah. Ya, mai sa Mari, kita ku fakasi ini menfukuan yang memandu fale. Malaysia, ya, Pak Maria. Ya, usul-usul lagi, usul-usul. Ya, saya ini first of all, Ketua Malu Fali, ya, Fala. Kemudian pulau ke Presiden di masyarakat. Ya, que Presiden mulai kau falar na, ni masyarakat.
Ya, mai se whaaloalo ele. Ia mai lea lai singoa. Ya, mari ingat. Cuma kama mari fa. Ya, o fa ko ya. Mo yo foi lo que puse de un se la ta. Aí kai kai va mon mon ka ko ni va fo. Kai kai o fa va ya. Ya, mais se fa va lo ka ko lo fa fo fa ya. Kama maava ya sananga. Ya, fa mali le. Lo ya senga, lo ya ini. Mamo. Ya, ufale ale. Lo ya senga. Ya mamo ya lo que pusila. Ya, whakamari lea lea whiunga ia whangengi. Ya, sa wai o i saunina. Una maara ia whangengi. Ya, whakamari lea. Ya, oleh Fatima, oleh Kofade, yang yang kami ni, kemudian kuda kuda. Ya, los sumet fatonu, oleh official procurement, oleh dua ele, Victoria Susana, Fakekele, la Kofama Mavena, ya Susana, ya Messi Fanau, oleh la Okoya Lectura, los sumet friend. Ya lumaya kung kaya ko sa paglalaro niya kayo ay nga kaya kakamali niya nawa yele suwi na mga say kalamileki palagi ito pagdala magkakapay sa persuwa kaya ito susuko ya kung fako niya Molia de Luz a la cara. Ya, la musulmán fue ya ile ya sa awaile fue ya su fa. Maya fue solo algo fue ya su fa le a su mona. Oye, falou na Lo fa foi ele. Foi as pat. Molia ko ke kusida. Mai se fa kamali le fatua ya ileng. Ya, fatua ya ileng o si kalisia yo malero. Ya fa kamali na.
ko whākoi lea. Molia ko te kusina I kusina koe. Ya, o whakamari na la soai mo le kinga mokua. Pau le kinga lo kua I la hingi sa kungo. Nga ia sa mami. Ia profes whawala nga ia sa mami. Ya, ko whare nga ia sa mami. Mulia ko whalanga nga ia sa mami. Dosa la whara. Ya, no whakalenga ko wha ka whake. Ya, au mai no lafo lewa ka pengainga ka mo makunu ka iwa ila. Whkai mawa whaneaso so ko mai ka nuk au. Ya, lafo lewa ko wha ka whake. Molia ko te kusile ko sila ka. Ya, ang whakamani na ili ila ofisa kasa kaya whafkai lo ko whamaman Hai. Hai. Ya, whakaralo ngai na. Ofisa tuke sa malua ele sungal dawao ya whaikong. Ya, whakunga. Molia ko te kusila. Kusila ka. Ya, la conference whaluaku whaftaitele di le mafutanga kina pulenga a whengaruanga pulenga whatua ya Samoa ya meise whatua pulenga whaftaikele daula au lava ngiwa whamama avenga ma whamawhanga ya Susana ya meise paya wainga whaftaikele lo kou sila ile walau pa ia le apua ya umaurunga ile aso ya ai maya Don't forget. Ya, whakamalina na. Ya, o te whana no moli aku le Afrika. Ya, o taitai foi 5 manu, 5 saia, ya 5 rups. Ya, façam semana foi era mole maftanga fatua problema.
tanga tina ka ko kalesia luli fa fekele ya mai bela ko faya kule yo ainga ya fatmali ne ya to fa funa mo ni ko mo ni ko li salam kala o to kai lima mai ni fa sam semana pa mo ya o façam semana lá mas se lá por que não foi a paleta sa fe no fora de na cama ya malo la kalou ya mai la confia kai kele no ko fama ma dema kai ko chua ya mai ka la kalou ya mulher ko fale kasira kala ya ni fu ko fa so ya mama ko ni ya ke kushilale kaya la tabong fa fakele lo wa fono so ma persone ma lo wa fono la tabong fa tai ya lo ka ko fakas malulua kutina malulua ya mafa kole goat ya o fagalo le ya mafa malina tua
malo ia moni. Suona. Mulher porque eu cochila. Como é que é vamos mulher? Aí que a como da coisa carecia no aí lá. Não só foi feliz ya ufalela ya kafkaide kama malo ya suma la wao yo ya como ya falela ya almayo lo kofala ya kofala le como ya falela mo ya kukusia kasi sila kala to ya aya pai no ya como ya lo la folia Falela ya seu fanfan ya o pai na o mo ya durante a usida kasi sila kala seu fanfama ya mas ela foi seu fanfama ya la funa se fama molia com se la cara mas ela foi o leoa uma fama ya aí a como a foi a fama mas não só foi leoa leoa lá molia com se la cara mas ela foi o ya Gerau ya somele masosibea Olha ya la fuma ko la molia foi porque kusina essa sila kala ya somele masosibea amuri la ai peki sosibea amuri ya mas ela foi com ngalo ya ba mo pule de como ya la folia se uso va pelei na la sociedad molia foi lo que kusina ya fakbole ba amuri la ya yo me quedo como ya slide ya lo que fala Lenga semua kumpul. Ya, slide masih la foi mo ya la folia palo mo ai mo le polo ya la folia casi se la cara Ai que a como foble ya yo. Ya Emi. Ya afkai ko fa ya mo. Ai. Me diga wa fa so fa ya mo. Afkai ni lo Ai lo. wa wa ina lo fa ya la ta do ya la. Paso le ku. Ko fi ya como ya. Na mo ya ko se la cara.
Ngā wa e sawa ki a kongo ko kele ni si mama makua la e ni pa fo fa hongi lawa. Sawa fiafi. Era faina o sawa fiafi le ko o mo. Bai. Asele sui fa tomu le pake ma no no nge ya besi pe isi fa lo ko yo mai. Ya, o mai le mai se fa lo sui fa tomu. Kai lava. Kai lava la falaro, kai no ai, sau flavi. Ya, fakumari ngali. Soa sukaton. Kai lava. Ya, o fale sumo ya. Sukaton ya des. Palo, kai. Kemudian berkepusi dan dua secara Kaido ya kalau lele sui fatung ya sapi mai kermit so kermit na informasi sama lefa kai ke besi ela mo tumi ya ela kai falon Kaido sapi marina lalu makan keluar ya kembali mulai dulu selama ya uloko campo fakasi foi game la fioma ya koilolo e foi ya salam makai holo mai oi pule kangani foi ya dia lagi salvalas dia fakumari dia lalu kai koilolo ka kofilat ko mai koilolo dia fakumari dia Sua ya biaya kuskusut ya kofafu dia dan mulia aku di kursus lalu makai lalu kasi o ringi pole ki ngā kua ia emi, whionga ki a kongo, sa kako iai. O whio kau mai se ngana ai, mai sko whare ki a kongo ia emi, gai lau. Mua ngā whama, ko mai emi le kiki a nai hapa emi mpo. I, ko ngano emi mpo, gai lau. Mai sko whare. Kai kere ko yo ai. Kasi kai ko mo male falalo male kololo. Ya ko fale ale. Ya ko mo pingan ko ya ini. Ya le ka fi de maniere che dai ka fi maya. Ya eu mau ko ko se faro ai le fia ko stia ai ko ai na ko fa maru ko la su mai trina pero maru la fila rueda pese la fierias ko faina ai ya ko se me o en malos a ko mato ya ko me le ko me fierias se ma ko fa le lava skemi la kala fieri ma sa per fu e tape fua ki le so ke i le kua wala la ui e ko i ainga ia kako sauinga muli ia sauinga le fa koele sue fa finene le kuala ma no fa kuela ia sa ma ko fa la fa kuele la bo fa le kele okay
Ya, oke, ula ya kuile. Ke, Gaba bekashes meseva. Ya, anu ya koi. Ya, amaisena fo kingaya Grace. Tahu. Grace. La funga Grace. Kemudian sedang kalana. Kukure fiong ya kong. Ya, tapi falalo ya alo yu fai. Kai lama kula ya kuilava mali falalo kele. Kula ya foi mala fai keke. Mangakoe. Na ule koe karia lupe o lunga e pei o kala i seu ngā kuku i wau. Mangakoe fai au leo fonga kamonmoni suapu sunga toina. Me se taulanga osi o le atua. Ia me se foi fatuang taus. Ma malu foi o kai o aiga i o ngai tutele mo ngai tutaulang. Ia me se foi o tātou tina fatua. O ia foi o ngā wenga. Fai ngā malo, mātou te whaaleo le whaamalo ma le whaafitai pa i o ai. Te lea aua, maria le lau kua. Mua maria fo le whangai le lau, maria le whangai pa au. Lea aua so puri, so ka iau ma pungi muli lau, lau keu whaakupu ma lau keu whaamalo. Leo papa lunga papa lalo, le mama walomi ma lau paa ngoko. Leo la koe fo ia e fola i lea forsare ke fa kupu ma whanalo. Pa io ai, me lea, ia mako ke, mori aku fa malo ma fa fikai. Le fo io lo fa bailolo le fioapo ki a konkoinga, fio ma mopu ia soriano. Le se fo le fioapo le fio ma ia sanoa. Ma o kapo aina fo io kapo mu e fio e mopu sorim ko ma falo. Ora pui fikaleinga e ko fa mo ia te oe le kua marusi. Mga kua pa ia langi le, ka oko la ia. Whai a vai o loko pa ia, nā le o ia se leo. Aru mākou whaakai, se saa mai e le kua, koe whakumukumu me o whanau ina. E ala le ko fuai, nge yaso. Pa ia lo whenga renga whaakai ia, lo sunga toina, ia me se foi, tampa inga. Taulanga ose o le tua. E ia se mangaku, wapo inga wha meisenga o le nge yaso. O le wa ulu, i kimo upo o wha whanganga. Moku foi na loi fonga maringi, o pai o ai no kakwa. Pa mangia le ko ngi aso mako upu ia mo wala na nga fo. Ia mai se le kakwa ai na ka kasi maringai ku. Ia wa mo ka malawa ia, ia mako upu ia pa kai kele, mai fa mangia le ko ngai ku kele kakwa ai. Tai. Lai ka ke. Ya, mangia le ko ai. Yes. Wakasi Age lua sa se lua ma poku o anga ku loko ka poku tau ske ave e lava lewa maera pa ule se kalanga kofa e yalla ngonga na ngade ngofu aku sunga ko inga mari malu pule le ku wala foi le sunga ko inga mari malu pulenga le va fa wala ko fa yo ai pe nga ur sa nganga ko inga ile sa nginga ke mi gele ko ya na pulenga i ku lava nga wenga si ma te ngai ka yang lo ko mangaku ko inga ma mado pulenga ya wale ya fa ma vai ma ko sa nginga le sunga ya wa fuayo nga fa ma lo mai ko inga ka se so ma ko o le nganga o whaakai, le nganga o whaamalo, ngai whio maile, whio ngai maupu, le whio ngai ki a kongko inga, makanga ruenga, mat whatkua, pa ia ngai kua kako ainga, le nganga ko inga whaakai, le wholo man mo le inga, le sunga ko inga, malu le au whainga renga, ia le maa au pa ia ainga, whaakai wa whaamalo ni, le rolofa maleanga le e leo mako upu ka kasima foku pa ia ngai ko ka kwai o mako whaakai le fionga le mo pu ki a konko inga mkanga vele afe ka rane mako upu la foi ka kasi foku pa ia ngai ko ka kwai o fangia le kuai ko sa unginga le
de sunga da o lo ngo sana ku ma e ye le nga le ku mo ma fanga pa yo ai pa tua ya kuchan ya marfanau ya ola le suatu le ina tulenga ya mar malo tulenga ngane pa ia la fanga wenga ma malo loma na malo lo ya sunga i fe ngai pa au ya fa pe fo ya ka ulanga so fua ka ko ainga pa fande mang ya yu ma fi ala ye le na le kua ya ola ngai ka makiki pa kai nguia kasi ba ko wa le pa ia nangi le nga ko le o ke kalai le kalai ga to fa le foi wa sa ngoa le au kuskusi le ulenga pai masu su ko toina mai se le mamalo la fenga na ko le kua ala le ula ya ku ya ma fa lo nga ko pasa le langi le o yesi kala fa le mavai e fa ya le o fa ka wa fa masu suwa sunga fa tonu ya pre mai se su fa tonu ya sa moli ya ku ya na fa kai pai o ai ngai lo ko wa le lei ma lo ko lima ma fola ni yas e u ya le ka ko ma fkanga ele pai ka o ku o le malo le ma fkanga foi ma lo ma ko sui fatonu ya le fal ku ya susa ya le la wa sila ku ma wa o ma ko wa ya ku lo ko wa le lei lo ko fa kupu ma lo ko fa kamari ya le se sikala ma pai o ma ko fa no ma ko fa pea fa fka kele fa lo alo pa yo ainga le fio mai lo fio ngol mapu pa yo fa le ao fia fa fka kele o mo dia la fa lo alo ni yas ele sili sa ma ko upu sa ma ko fa fka ya sunga fa tengai sa ma ko kala per kala fai ale li yong so a ko wa ko ya lo fa ma nguia ye o sa ma ko kala le fa fka fa ma nguia le ko me o fa nga nga ngi yas o ngolo ko le le ngem ka ngalwenga manguia kele koenga ole sauninga ole asue fia ole sunga le awa ya o mako maro lo aku lava ma le fa lo fa fkai saya ko sa ba mai ko pelo kusi pule e ka ai yes ke pasi esa ma ko kala ai ko ka ma lo fo ba fa ko mo yo su ba dina ma lo pule ya ko se da le fa pule sa ba ya, no voy a hacer algo luego los cuerdas, después pues amigos, wow. Ya kusama waktu le fai le kusi de te fasidio, para furiaso, fai lo fatto, la temperata tutto male fio no ho, ala ta tu fai sta. O mai a le lei vai no fa moi ma tu fe moi ma o lava ya ora ese lo o le lei ko pa mai pe ele nga to lo u ko fa ma fa nei no ma tu fa no ma tu fa o so fa moi fo allora tu ma au ma vil sio ta ma fo se le ni ma le to ma pa ia no moi ma wina ile so le anga le o la fio o whaadia i o tangata whātua. Ana mātou sāu ne whōmi o mātou whale, ai mātou te reku ua le nei, ele mo le nei lawa, po le nei maota. Ia tō mai langi le whamanuia, ia i lunga o le tinaia susana ma le whanau, ta māmutua e maiso le nei a inga ma le nei mamani. Ia tō ia i mātou uma i lo wanga le nei, o le manuia o lau fio, le atua o mātou tamā, le rofa sili eso Yesu Kristo ro matu li faola ma ftaina i matu e ro lava nganga pa ia le nei tu aso maso manai e o le faovao lava amen Lama le kala. Sa se me kupu ka ku. Nga ko fa mo nyanga le ma mo yang ngoni. Ni pala kaya le tal mai aule. Suma le la política ka ku problema ka pekele.
e ko mai fa monia ia dire ma salo fa na ia nge ainga ora pe la fa monia ku pe ia mai ba ngoi a nei a fa monia a o le ko suia le ko e ora pe ala e au al manoina va kai ka po ko la mi ka le fo pa frekele lei sa no le mo ka sapak Ano na ba tama? Ya, kalau marcar el caso cuido, a Maya no, a su muriaco de Afganistán, de cada menor a boca con memori.
Kasi, kalau terjun mengacu warna ini, emang mau fatulo, lepa ia, oleh malta, oleh afiai le afiong ang mapu, fatulo fo, ipa ia ai nga naluma, lengatai leo ngatou lo sasau sema, ile mengasu. Ualangia no uli mapai pai uli awa ole langi e fasino le afiona de mapu usoli tau mafalofi a pui le fetele no tu malele lo lato tofa ma upu ya te oele tu au malos tu lo onesi pa ia ole langi le ayo le anu watu I fale polu o lo fa benana tau sia le langi le ala filmai o falitua tausi sawau tamaitai mes manos le tatomo e momone mai o lato lo fama le lato uso ya Susana po le falitua o Susana e a monali le tofa ya faimia tomo tupu tau o le naua fa watu se mato lau na au o le ufitai lea o le mātou laula au. E lua se lau tala. I le tū I whafo, e a pe au whaamai, o le tofai a whai me tonu, tupu. Tapina ina I whautua o tausi Susana o uso, lua afe tala. Ia e whai atalo manu le itu le awa. Lau a whionga mapu, ia. O lo lafo leo tapinan e lau whanau. O si o mātou tina, ia e whatua ia tau olo, ia o lana lafo leo. Ia e tatonu lama lo mawhawhau, ia wasa whapene, e wia na te tele na te tele, ia Susana, o le pule levi, e leo so roto po se mātou loto le ai o whaile whinano le atua, o le ena fua ia whai me tonu lo mawhana ele, ia ne o toe ave whai me tonu. Alofa tafi mala, le malanga tau ma e whailoa I molona matai, so I fua. Roa whamarofa whakai whakalai, Iwama, whakalai ngalanga lea kausia kofa, whailau whoma e whaima toa tau ki moio, whai o ki nifu, a mese whakua kausi, sao a mese maikai. Lea whakfonga le whai o ainga, le whio o le whio o mapu,
whale au e whia. Ngō kou a whio mai ka mai au me kuaso. Al me mungi lapa I kongo le kusi o ka ko whaikau mo lau vigo ai. Whamai ngā ua maliu le li whaola. O tina lano ma o malau la au. Lele wa ko whaalia ngi aso. E ko kiu ke ka wadi e whamama. Venga me whamama whamama. Ko ko whinga hoi lea o pai mala au ia. Whalau li lengi mea lo whale tonu. E lewa mori mawinga le ainga ngi aso. Le whawhimbia sa mako whaklana iona o ka pufua. Nanga lele o e pai lava e pai o le langi me pese fui pai o la whiwana. Nanga ka mai ke siye pe o ke whekalai. Au sa mako leo e vale o awai e nganga whafkai. E le pai o whakua kausi. Mesa sa wao me kai. Ia o kousi sila ele. Ele kingai a Susana, ia mese mafukana o mokusia. Ia le suma le wao ia whametonu. Lengi manguia ia inga ia. Al mako kakalo. Whakuinanga maua le malosi. Tino man mafufau. Ia mese sa whainga I tongu whakomu kausi. Ia koke kualalo. Ahi me whare kongu tongu ka kongu. Kongu e kualalo. Koke kongu musu. Mafuma. Ka paau ia mese kopa. Whalau I lengi mea o whare tongu whafkai ko ngā whai kongo ka kumu. Ia e alamaya. Ia ka whai whafkai whawalo lengi. O la au lea, ia e mese se lengi mamala. Whai kere. Ia alamaya, ia ka whai aku ia. Ia o mokuma, ia o aina ia. Mai mongose whawalo le whakua Sena. Ya, Pak Malina.
se lafo o le tausi e yoanga. Mai se lafo yoanga. Mai se lafo le ngaya Alepa. Nga koe Alepa. Ya, moli aku le kawinga le lima sana kalana. Ya, mako kai lima. Ya foi um smako leo au fikalai ko fa. Ya, Joana balapa man ko le kilifu. Ya, fa kali wa ina le fakia fio ko sulai ko sifoya. Lo ko fa ya foto. Ya, fa Wawalima familia kelele kuwa mmoja kafanya komo kato amesema komo kifu kwa kai Hello, kafasa na vile wewe mfumo wai kafanya fanwalo watu tumani leo papa imato tumwa falolonga le fema mapuma ni kwa hiyo aina afapene sositini Susana kalau faama ia o tinifu mo oi tina. Le lafo leo foto o lolu a lua. Lafo leo lo tofa tautas. Ia la mato solo muli. Tu atu le aveno e pa ia o aina. Mai ka kufa mamai o noi fa, no? Ya, kafkai wama la ka ko mai ka sia pe mai ko kalai. Kafkai keri. Ya mua fu ngai mo ka ko aina. Ka mai awe fa mamai mo le. Ke me komu. Fakafuela solo hapo kula na kwamba la fiafi. Kwa mamao ya kusumai kafenena. Ya vela. Yo la mamao na mfumao.
ko fa ka pasi te wa e la ku mane o ke o ne ke ku se lu mo ya te o le mako pasa se ya la ka o kwa ku nga le api la in fa kai Ya, kakuainga. Kausabat. Kang may ko awe. Kang mabay mo sungo na wao. Wala mo lewa. Laka may foi kursa.
I see
Foi no mai de ri. O ave sina foi de ri.
Ia whaamanuina. E o tie. O whea o iailo manu malo. E o tie. O whea o iailo tui. Au e te whewhe. Wau le mua ma le muriburi. O le ola nei lava sa o oti. Wha uta foi. O te ola e wha lava. O ia te au foi ki o le oti ma se oti. Wa ono le pule tono le atua I nona lofa tunu a tele. Wa bina atu ai a tia de nganga. Ona na ona le tama da wa o ya fai metonu. O le o tatu tu ina atu ai lona tino I le tunga mau. O le ele. Left. O le atu left. Tatu tari tonu le toa fa moi le toi tu le ona fa vau. Ona lo tātou di o Yesu Keriso. O lea nā te liua o tātou nei tino wa leanga. Ina ia whaia e whātatau I lona tino mātang o fie. E tusa male mana nā te mawhaia o na whātou I lalo inai o mea uma ia te ia lava. E ke risoe, o oi o le tupu mamalu, o oi o le alo, whaavavau le tamā. Na e manu māloi le ti ngā o le oti. Ana wha noa ina lea e oe le malo le langi mo tangata whātua tua o malava. A muia e woti, o e woti o le ari. E a mate I leo na po. O lea lava wa whetalai mai ai le nganga. Ina ia lato malo lo ia lato ngā wenga ti ngā. A wāwhai o a lato ngā wenga I muri a te I lato. O ana au ona whai lato te au ona ia ti ia. Lato te wāwai atu whai I ona whafonga. E iai foi o lato mua unu lolo suafa. O la tato peset manu malo. Tarofa usoto paina o asau reitu o e malolo e ala sili e se. O le maniu alo walo pede o Yesu Keriso na whātua I lalo inai le oti. O lona malo longa I le ole sanga na whapa ia inai tunga mau tangata pa ia. O lona toi tu ma malu a mai ai le ola ma le ola ata li le malama lama. Mātou te ole atu. E etalia mai le mātou whaaftai le laba. Ono le nā manu malo I le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo I mātou ma I lato uma. O e ua mamoa I lona suafa. I e tau fia I mātou I le mafutanga whaavavau whaatasi ma I lato uma. O e o loo si o mea la o fio I le langi. Ina ia whaatasi ai I mātou ma ia o le toi tū ma le ola. O le o loo soifua pea. Ma o loo pule a wau whaatasi ma la o fio ma le angang pa ia. O le atua to tasi e whaavavau e le aise ngatanga. O le file mu fo I mai le atua. O loo siri lava I mea uma I manatu I ai. O leo inai o tau loto a toa ma umatou mafau. I le poto mo le alofo le atua ma lona alo Yesu Keriso lo tātua di. I le manuia o le atua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Ia te o tau pea lava yaso uma. E lea o noa. Amen.
kalanga tonu. Malo pakai pekelai. Kasawanga po yan ang sungan pagkainga. Kapi lele wa silibel sa unga kai makapala-pala. Lalupe po lele sa palele. Lele wa po imay malang pangkanga manmunguya. Lele kulima kukula. Kaya sa mga kulpangkalanga. Tungal pagkainga lang ang ululuwale kau. Asili ka kumapua kuya ipalela kampaya pagkalanga inga. Pagkaikele lewa. Lango mau pai me kongu lango kongu mau. Ya lo sila ya pua na nga kayo ainga. Ya kio mai makala mai au amuli. Ko pete ya ngolu ngol kau. Ya aku. Thank you.